Koloa pē ʻi māmani, pehē ʻi langi, ʻoku pē ke ʻofa mai ʻo huhuʻi au. Ko koe pē, ko koe pē, ʻoku ke ʻofaʻi au. Ko koe pē, ko koe pē, ke ʻofaʻi au. ʻAle ke holo ke hi. Mahaki ʻi ne. Sai e pō. Fakaʻamu atu pē ko e ʻihi ko eni ʻoku fiemaʻu ʻa e bathroom ko eni ke nau ngāueʻaki, ʻoku ʻatā pē bathroom ʻe taha ʻi lalo ʻi he ʻōfisi, pea mo ʻolunga, ʻoku ʻatā pē kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fiemaʻu. Lolotonga pē ʻetau kei talitali, ʻoku ou tui pē fāmili, kau mai kau houʻeiki ko e situtuku, ʻetau kau fatā. ʻOku ou tui ko ʻene aʻu mai pē faifekau, tau kamata fakataha pē ʻi he efiafi ni. ʻO fakatatau, mou fakamolemole pē koeʻuhi naʻe palani, ʻoku ou tui pē naʻe ʻi ai e niʻihi, toe ʻi ai ʻenau ngaahi palani mavahe ʻi he efiafi ni, ʻi haʻanau toe kiʻi meʻa mavahe, ka ʻoku ou tui koeʻuhi mou tō mai ki ʻAlimoni, pea tuku pē ke mau kiʻi pule atu kia kimoutolu ʻi homou taimi ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ai kia kimoutolu. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku mei aʻu mai ʻo fakatatau ki he ngaahi fetuʻutaki ko eni ʻoku fai. Koeʻuhi naʻe ʻi ai e kiʻi tangetange ki he hoa e faifekau, pea ʻoku ou tui ko e tuʻunga ia ʻoku kiʻi tuai mai ai ʻa e faifekau kae ʻumaʻā hono hoa. Mālō. Kole pē ke punake ke tau kei hivehiva ange pē fakalata ʻetau kiʻi hivehiva ʻi ʻAlimoni. ʻIkai ke tau ʻapoʻi ha taha, ka ko ʻetau hiva fakafetaʻi pē ʻi heʻetau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Mālō. Te u ʻalu. Praise the Lord. Mālō, ʻoku ou tui ʻoku taimi pē ke tau kamata, pea ʻoku ou fiefia ʻaupito he ngaahi hiva kuo tau saame ai ʻi he efiafi ni, pea ʻoku ou tui ʻoku ne tāpuakiʻi ai pē ʻa ʻetau moʻui. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e lotu, tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Tau fakatapu ki he palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā e faifekau pule pea mei he vāhenga ʻAositelēlia. Fakatapu atu ki he faifekau pea mei ʻAmelika, kae ʻumaʻā e kau faifekau, pea pehē ki he talēkita e vahefonua, kae ʻumaʻā e kau faifekau. ʻOatu e fakatapu mavahe ki he kau kolisi tutuku pea mei he ʻIkale pea mei ʻAmelika, kae ʻumaʻā e kau poupou pea mo e kau muimui ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni. ʻOatu e fakatapu ki he kau kolisi tutuku, kae ʻumaʻā e kau poupou pea mei he vāhenga ʻAositelēlia. Pea pehē ki ha niʻihi pea mei Nuʻusila ʻoku nau kei toe mai heni, ʻoku ʻoatu e fakatapu kiate kimoutolu. Fakatapu atu ki he toenga e kau faifekau, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Kae ʻumaʻā Sola ʻoku ʻi hotau lotolotonga pe ko ha ʻaʻahi, ʻoku ʻoatu e fakatapu kiate kimoutolu. Ka ʻoku ou kole pē muʻa ke u fai pē muʻa ha talitali lelei kiate kimoutolu koeʻuhi ko e efiafi ko eni. ʻOku ou tui naʻe faʻufaʻu pē pea fokotuʻutuʻu he tangata, ka ʻi he efiafi ni kuo fakahoko ia ʻe he ʻOtua ke tau kau fakataha ai. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia ke u fakafofonga atu e tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e talēkita e vahefonua pea mo e kau faifekau, pea pehē ki he kiʻi kau ngāue ʻo e ʻōfisi ʻo e Misiona Tonga, ʻa ʻemau fiefia ke mau talitali lelei ʻa e houʻeiki kolisi tutuku, kau faifekau ʻoku nau ʻi ai, pea pehē ki he kau poupou, pea pehē ki he niʻihi ʻoku nau lava mai koeʻuhi ko e kātoanga mahuʻinga ʻo hono foaki ʻo e meʻa ifi foʻou ko ia pea maʻa e ako lolotonga ʻo e Kolisi ko Piula. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke fai ʻaki e talitali lelei kimoutolu. Neongo ʻoku lahi e ngaahi femoʻuekina, pea mo e ngaahi palani kehekehe, ka ʻoku mau māfananoa pē ke hoko ʻa e efiafi ni ko e efiafi ke tau feohi ai he ʻapi ko ʻAlimoni, ʻetau kaungā lotu, ʻetau kaungā fiefia, Koeʻuhi ko e kātoanga tāpuaki naʻa tau fou mai ai ʻi he ngaahi ʻaho kuo tau situʻa pea mei ai. Neongo kuo ʻi ai hotau niʻihi kuo nau foki atu koeʻuhi ko e ngaahi fatongia, ka ʻoku māfana homau loto pea mau fiefia ke foaki e kiʻi konga meʻatokoni ko eni, neongo ʻoku ʻikai ke lahi, neongo ʻoku ʻikai ke feʻunga ia pea mo e ngaahi meʻakai, meʻatokoni lelei naʻe teuteu he ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā ha ngaahi kakai maʻa kimoutolu. Ka ko homau loto eni, pea mo e tataki ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki palesiteni, ke mau lukuluku mai pē ha kiʻi konga meʻatokoni, ʻe hoko pē ia ko ha feohiʻanga maʻa kitautolu, ke tau ʻi heni ai he ʻapi ko ʻAlimoni, ke tau kaungā ʻinasi ʻi he ngaahi tāpuaki. Fakafiefia e efiafi ni ʻoku ou fou mai pē, ʻoku tuʻu ʻa Feleti pea mo e kau tangata, he talanoa e tangata ko eni ʻene māfana, koeʻuhi ko ʻene sio ki he ʻapi naʻe tupu hake ai. Pea ʻoku ou tui ko e faʻahinga manatu melie ia, pea mo e faʻahinga fiefia ia ʻi heʻetau moʻui, ko ʻetau ʻi he ngaahi ʻotu muli ʻi ha ngaahi taimi, pea tau foki mai ki Tonga, pea tau aʻu mai ki he ʻapi ko eni ko ʻAlimoni. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea lelei, ʻe fiefia pea mo e māfana ʻoku maʻu homau loto, ʻe palesiteni, kae ʻumaʻā e kiʻi kau ngāue ʻa e ʻōfisi, pea pehē ki he kau faifekau pē mei he vāhenga Tongatapu, ke mau ʻi heni pē ke tau kaungā ʻinasi ʻi he kiʻi konga meʻatokoni. Pea ʻene pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga ke u talitali lelei kimoutolu. Pea ko ʻetau kiʻi polokalama ko eni ʻo e efiafi ni, ko ʻetau maʻu meʻatokoni. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau māfana ke nau fai pē ha vaevahe, ha lea, koeʻuhi ko e feohi ʻoku tau fai, ʻoku ou tui ʻe hoko pē ia ko e tāpuaki kiate kitautolu. Pea ʻene pehē ʻoku ou kole pē muʻa ke tau hiva ʻi he 152 e himi. ʻOku ou tui pē ʻoku tau ʻilo kotoa pē kiʻi himi ko eni, ka ko e tā eni e ngaahi himi manako ai e kau faifekau ʻa e siasi. Kau ai pē motuʻa ni, ʻi he ʻuluaki taimi naʻa ku kau mai ai ki he siasi, naʻa ku lau e himi ko eni ko e tāpuaki kiate au. Koeʻuhi ko hono lea mo hono pole, ʻoku ne tāpuakiʻi ʻeku moʻui. ʻA e potu pē ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū, ko hēvani ia kiate au. Pea neongo ko Vavaʻu pē pea mo Haʻapai naʻa ku takai ai, ka naʻa ku sio ai ʻia Sīsū, naʻa ku ʻilo ai ʻa Sīsū ʻi he ngaahi feituʻu ko ia, pea ko hēvani pē ia. Pea ʻoku ou tui he efiafi ni, tau ʻilo kotoa pē ʻoku ʻi heni ʻa Sīsū. Pea ʻoku ou tui ko e hēvani pē ia kiate kitautolu, ʻi he feohi ʻoku tau fai ʻi he efiafi ni. ʻOku ou kole pē muʻa ki he punake ke ne fai pē muʻa, hua mai pē ʻa e veesi ʻe taha. ʻOku ou fakaafeʻi pē muʻa e palesiteni mālōlō, ne hanga pē muʻa ʻo fai ʻa e lotu tāpuaki ʻo e meʻatokoni, pea ka hili pē ia, te u toki hoko atu pea mei ai. Kae fakahoko muʻa ʻa ʻetau lotu, pea kamata ʻaki ia ʻa e efiafi ni. ʻA e potu pē ʻoku ʻi ai ʻa hoku ʻEiki ko Sīsū, ko hēvani ia kiate ʻOtua Māfimafi, ko koe ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. ʻOua ko eni ʻoku mau hanga atu ke fai ʻa e fakamālō mo fakafetaʻi ki ho huafa māʻoniʻoni. Ko e ikuna ʻo e ngaahi fatongia fai mai ne folau ai ʻa Tonga. ʻE mau vakai ki he anga e taʻau ʻo e ngāue, ko koe pē ʻAfiona ʻoku ke tataki. ʻOku mau fakamālō mo fakafetaʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻoku fai ai ʻa e ikuna. Pea ko e ikuna ʻi hoʻo ngāue ko e tataki pē ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō ko e tangataʻeiki palesiteni mo e sekelitali lahi ʻo e misiona, ʻe ki he kau ngāue hono kotoa ʻEiki. Mau fakatahataha mai, ʻoku ʻi ai pē ko ʻenau loto ʻofa ʻo fai ʻa e feilaulau ke mau maʻu meʻatokoni fakataha ai ʻi he houa ko eni. Hapai atu pē kinautolu ʻEiki ki he nima māfimafi ʻo e ʻAfiona, Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafonufonu muʻa ʻenau moʻui, pea ke fai tāpuekina honau ngaahi feleoko. Koeʻuhi pē ko e ngaahi foaki moʻui mo e feilaulau ʻoku nau fai ke tokoniʻi ʻaki ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō ki he ʻofa ʻoku ʻi muʻa ʻiate kimautolu, fai tāpuekina e meʻatokoni kotoa pē ʻEiki, kuo fai ʻa e teuteu mo tuku ʻi he tēpile ke mau maʻu ai ʻi he efiafi ko eni. Kātoa mau ʻinasi, ke mau maʻu pē muʻa ha ivi mo ha mālohi, ke mau fakakakato ʻaki ho finangalo. Mau kole ngaahi meʻa na Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he Palesiteni Mālōlō, koeʻuhi ko e lotu tāpuaki ʻo e meʻatokoni kuo tau teuteu ke tau maʻu. Pea ʻoku ou fie fakaafeʻi ai pē tangataʻeiki Palesiteni, kau mai faifekau pea mei ʻAositelēlia, faifekau pule ʻo e vāhenga ʻAositelēlia, kau mai faifekau pea mei ʻAmelika, pea mo e kau faifekau kotoa pē, pea muimui mai ai e kau folau, kau ʻaʻahi ko eni pea mei ʻAmelika, ʻi hono maʻu ʻetau meʻatokoni, pea mou toki hū mai pē ʻa e kau ʻōvasī. ʻOku ʻi ai foki e kiʻi polokalama ʻa Filipe mo meʻa, ʻoku ʻi ai e ʻōvasī mo e ʻōvahia. ʻŌvahia, te tau talitali tautolu ia ke ʻosi e kai ʻa e kau ʻōvasī, ke nau mākona, pea nau fiefia ʻi he meʻatokoni, pea toki hoko atu leva ʻa kitautolu ko ia. Ka ʻoku ou fakaafeʻi pē muʻa e Palesiteni Mālōlō, kau mai ʻa e faifekau Fine Teaupa, kau mai ʻa e faifekau ʻEtuini, kau mai kau faifekau kotoa pē naʻa mou lava mai pea mei muli, mou ō mai muʻa fakaava ange ʻetau tēpile, pea toki hokohoko mai ai pē ʻa e kau folau mo e kau kolisi tutuku, pea toki hoko atu ai pē ʻetau polokalama. Ka kapau pē ʻoku ke fai ha kiʻi lea ʻi he ʻapi ko ʻAlimoni, ʻoku ou tui ʻe ʻatā pē Maika ke ke fai pē haʻo kiʻi lea, ʻe tokoni pē kia kitautolu. Mālō. ʻO e tēpile ʻoku ʻi ai pē vesitelieni ai. Mahalo ʻoku ou sio pē ʻoku ʻi ai pē mo e foʻi siaine ai, mo e hopa. Kakato pē ngaahi meʻatokoni heni ke tau. Mahalo ko e peleti ʻoku ʻi muʻa heni, ʻe kau kātaki ʻi muʻa. Kole atu ki he kau folau, mou hokohoko mai ai pē. ʻOku ou tui ko e tēpile ko eni te tau maʻu pē ki he ʻosiʻosinga mālie. Kau ē. Sai, sai pē ia. ʻOsi mei tuku pē ke feʻunga pē pea tuku. ʻIo, sai pē. ʻIo, ʻalu pē ki he ongo tafaʻaki, ʻatā pē ke mou hū mai kapau ʻoku tuai e. ʻIo. Kole pē ki he kau folau mou kiu mai pē ke maʻu mou peleti pe ko fē pē feituʻu te mou hū hake ai ki loto ko e tui e vave pē. ʻIo. ʻIo, meʻa taʻe lava. ʻOi, ʻate peleti me. ʻAi fanongo ke masi. ʻIo. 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 What you get up to today? Oh, you're still. Oh, aren't you? Where's that? Where's that place? Oh, to the Hummer? Where is that? Gonna stay longer. Gonna extend our stay. Next time we come with my sister Anna. For her birthday. How long we stay? Gonna be at Rhonda's house. ʻIo, ʻio, ʻio. Ko e limu. ʻIo, ʻoku ʻosi. Ko e limu eni. Ko e fish pie. ʻIo. Sashimi. Sashimi, ʻi sashimi. How about, okay. Pepe vailesi. ʻAlu atu ko e kau ia, ʻanai ka ke ʻalu atu. Mai pē, ko ka taʻi pē. Nā lau tō mai ko ko mā. Ke ke tere atu ka ko ʻosi no ko ko ni na tika loa. ʻAne ko. Ko. Pepe ʻane ko ma wa mai ka ki. Ka mai ka. ʻO ka ka to le ma ka se ki ma. Ko ko ni ko ʻasi ke ke tere au ia tala atu ne ko. Ko te ni mo ni ko. Lava, ē? Ko e meʻa faitā ko e laivi mai he tuli ko ē. Meʻa faitā ko e laivi. Hello. Mo kai vailesi. Ko e meʻa ko tō sio ʻi he kai vailesi ka wala. Mam tō o. No, I only made once a week. When I leave it, I have no money. Ko e mau pē no. Peki pē po ta pau ai. I was looking for a phone. Tapu ki he ʻAfio ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kakai palesiteni ʻo e siasi. Tapu ki he sekelitali ʻo e siasi. Pea fakatapu ki he kau faifekau kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he haofanga ko eni. Kole muʻa ke u hūfanga pē ʻi he ngaahi fakatapu fakaʻeta mei muʻa ni, ngaahi feongoʻifiʻanga pehē ni. Ka tuku pē muʻa ki he motuʻa ni ke u fai pē ha lea fakamālō. Konga mo ki he motuʻa ni ʻa e ngaahi ngāue kāfakafa kuo fai hono fakahoko. ʻO talu pē pea mei he kamataʻanga ʻo e ngāue ko eni, pea mei he ʻaho Pulelulu, ʻo aʻu mai ki he houa fakaʻosi ko eni. ʻE tuʻu ko ē polokalama, ko e fafanga fakaʻosi eni ʻi he polokalama ko ē ʻo talitali kimoutolu kau kolisi tutuku ʻoku mou lava mai mei ʻAmelika, ʻAositelēlia, pea mo Nuʻusila. Ke foaki e ngaahi meʻa ifi, makatuʻunga pē ʻi he ʻofa mo e anga fakahoko. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻi heni ai, ʻe fai pē ha fakamālō. Pea mei he tafaʻaki ko ē ʻo e tafu. Naʻa nau ʻalu ʻapongipongi, naʻa nau lele mai ki he kau Nuʻusila. Fai e fakamālō kiate kinautolu ʻi he tafaʻaki tatau pē. Naʻa nau lava kinautolu, lava atu fai hono fakaheka kinautolu. Pea kakato atu e fatongia ko ia. Ka ko e tuʻu ko ē efiafi ni kuo tau mamata tonu ʻi he anga e fakakaukau mo e anga e fakaʻamu ke tau kau kātoa ʻi he malumalu ʻo e tēniti ko eni ʻa Limoni, ke fakakakato ʻa e houa ʻilo ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e fakamālō ki he tangataʻeiki palesiteni, pea mo e kau faifekau, ʻi he fakakakato e fatongia ko eni, ki hono talitali ʻa kitautolu. ʻA e kau folau mai mei muli. Ko e pē ko e fakamolemole kiate kimoutolu, ʻe kau folau, ʻoku ʻikai ke kakato e fatongia, ko e pē hono ʻuhinga. Naʻa ku fakamolemole ki he kau Nuʻusila. Naʻa foki atu. Tō mo humu e fatongia ke fakakakato. ʻIkai ke lahi e ngaahi meʻa maʻu. Fakaaʻu atu kiate kinautolu. Ka ko e kiʻi foʻi niu mata pē. Pea mo e kiʻi foʻi lesi. Pea ko e fakamolemole kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai he efiafi ni. Ko e ʻuhinga ʻeku lea ko eni. Mo moutolu takitaha nofo pē homou ngaahi ʻapi. ʻOku fakamālō atu e tokoni homou ngaahi fāmili kiate kimoutolu. ʻIkai ke lava ke fakakakato e fatongia ke aʻu atu ha kiʻi ʻofa kiate kimoutolu ki homou ngaahi ʻapi. Kia Manoa mo Veisinia, kia Fanga, pea foki kia Toni, Edmoni, kia Mapaula Moimoi. Pine mo Kilieti. Ko e fakamolemole kiate kimoutolu. Papa tau nounou e fua fatongia. Ko e ngataʻanga pē. ʻOku talamonū atu kiate kimoutolu ʻa e ngaahi ngafa fatongia kotoa pē. ʻOku talanoa mālie ʻo e ʻaho ni. Fakafiefia. ʻIo, koe, koe. Mou lava mai. Koe. ʻAi e tokotaha naʻa ma talanoa ʻi he ʻaho Falaite. Ko ia. Naʻe ʻohovale hono hoa he sio ki he kātoanga. Naʻe ʻikai ke fie haʻu ia. Naʻe talaange pē he tokotaha ʻi Fisi ia. Ko e kiʻi kātoanga siʻisiʻi pē ia, ko e meʻa ia. Ka fakaʻohovale he kātoanga ko ena ʻe fakahoko. ʻEne māfana mo ʻene fiefia he vakai mai ki he mītia, ʻa e meʻa naʻe fakahoko. ʻOku lahi ʻaupito e faʻahinga naʻa nau vakai mai he mītia, pea nau fakatomala. Ko e hā e meʻa ʻikai ke nau haʻu ai. Talanoa mo e kau Nuʻusila, ʻo nautolu ko ē naʻe ʻikai ke mahino ʻenau haʻu. ʻE nau pehē, ko e ʻuhinga ʻenau haʻu he naʻe tuhu pē palesiteni ʻa Nuʻusila. Haʻu koe, haʻu koe, haʻu koe, haʻu koe. Naʻe makatuʻunga ai ʻenau haʻu. Ka nau vale ʻenau tō mai ki heni, kau tama ko ē naʻe ʻikai ke fie haʻu, naʻa nau fakatomala. Ko e talanoa ia, he feohi fakafiefia mo. ʻOku ʻikai ko e feohi ko eni ke pehē, ko e feohi pē kau konisitūtone ʻoku ifi. Kau kātoa pē, kau konisitūtone kotoa pē mei ʻAmelika, ʻAositelēlia, pea mo Nuʻusila. ʻA mā Tongatapu ni foki, ʻa Tonga ni foki. ʻUhinga ia e māfana e motuʻa ni mo e fiefia. Mālō ʻaupito. Kapau ʻoku tau, kapau mou fiekaia, mou kole fakamolemole atu. ʻO ngataʻanga ai. Tala pē ke kau e ʻOtua, ka ke mou foki atu. Tala pē ha mau ʻofa. Ko e ʻilo pē teu e kātoanga ʻaho ko eni ʻo ʻAmelika, vave mai pē. Teu mo Nuʻusila, vave ni mai pē, he ngaahi māhina ko eni mo e māhina ka tuʻu. Ka mā ʻAositelēlia, talamonū atu ke teu mo e ngaahi ʻaho. ʻOku ʻilo ko e ngaahi feilaulau ko ia, ko e feilaulau kātoa pē makatuʻunga pē ki he kolisi. Ko ia mo e ngaahi project. Ka naʻe kiʻi tuku ha taimi mo e ngaahi project ka mou ala kātoa ke ʻomai e sēniti ko ia tokoni ia ki he ifi. Ngaahi pē ko ʻenau lave ko ē ki ai, ko e māhina pē ʻe tolu. ʻAho 4 pē ʻo Siulai, mahino ai te mou haʻu. Mei he ʻaho 4 ʻo Siulai ki he ʻaho 13 ko ena ʻo Sepitema. Naʻa mou ala ko homou kato, fakakakato e meʻa kotoa pē, pea mou lava mai. ʻIkai ke ngata pē hoʻomou lava mai, toe totongi pē mo e ngaahi fea, ka mou folau mai. Pehē e tuʻunga e lea ʻo e tefini. Fakafofongaʻi pē kātoa kau konisitūtone ifi, ka mā konisitūtone kotoa pē ʻi Tonga ni. Mālō ʻaupito, ka mālō e feilaulau. Foki atu ko ena te mou toe feilaulau pē, ke tānaki e ngaahi sēniti. Ngaahi ʻaho ko e konisitūtone, sōpaki mai pē ki Tonga ni. Talamonū atu. Pea ke mou foki. Tuku pē mou foki pea mo e ʻEiki, pea mau nofo heni pea mo e ʻEiki. ʻEiki, ta toe fetaulaki. Ko e ʻapi. Ko hanga he ʻOtua teuteu mai mei he langi. Ta toe fetaulaki ai. Leveleva malanga ʻo tatau atu. Tapu mo e Palesiteni e Misiona Fakakātoa ʻa Tonga ni. Tapu mo haʻa faifekau mei Tonga ni, mei muli, mo e kau fua kavenga ʻi he ngāue ʻa e siasi, ʻi ha ʻeku kotoa pē, mei heni, mei ko muli. Kae ʻatā ke fai ha kiʻi māfana. ʻOku ou kamata pē ʻa e ako ifi he ʻaho uike kuo ʻosi, ʻoku ou tangutangutu pē ʻo fanongo. ʻIkai ke kei lava fakamaʻumaʻu e loʻimata. Māfana e loto. ʻOku ou aʻu mai he ʻaho ni ʻo lele mai ki heni. ʻOku ou afe mai heni. Talu ʻeku manatu ki he taʻu ʻe 60 tupu. Naʻa ku tupu hake he ʻapi ko eni. Naʻa ku taʻu 5, taʻu 6, taʻu 7, taʻu 8, taʻu 9. Naʻa ku nofo heni, ʻa e moʻoni ʻo tupu hake heni. ʻAlu ange Palesiteni ko Jacobsen he taimi ko eni, ko ia naʻe Palesiteni ʻi Tonga ni. ʻAlu ange ki Vavaʻu. ʻAlu ange ki Mispa. ʻOku ou ʻosi hū ki ai mo e kiʻi finemotuʻa lahi ʻiate au. Mahalo ʻo sio pē ʻa e Palesiteni, ʻilo e tuʻutāmaki. Ka talaange leva ʻe he Palesiteni ki he faifekau he taimi ko ia, fēfē kapau ʻe uta e kiʻi fāmili ko eni ke ʻave ki Tonga. Ko e taimi ko ia naʻe ʻi ai e vaka siasi ko e Lao Heni. Naʻe kapiteni ai ʻa Edwin. Ko e tamai ʻa Clive Edwards ko e taimi ni. Pea mau heka mai ai ʻo tō mai ki Tonga ni. ʻO mau ō mai ʻo nofo he kiʻi fale naʻe tuʻu he fakatafaʻaki ko ē. Mau nofo ai he taʻu lahi. Ko ʻeku sio atu ki malaʻe Takaunove, ʻoku ou manatu ki he foʻi faʻu ʻa e tangata punake. Ko ʻene faʻu ki he taimi naʻe tupu hake ai, ko e hingoa ʻene foʻi talanoa ko e How Green Was My Valley. Ko e sio atu ʻoku ou manatu e lanu hinehina ʻa e ngaahi foʻi puke ko ē malaʻe. ʻOku ou pehē loto, How white was my cemetery playground. Eke, ko e taki ʻa e manatu ki he taʻu ʻe 60 tupu lahi. Ko e konga lahi ʻoku ou tuʻu ai fakahohaʻa he efiafi ni. He naʻa mau, hangē ʻoku mau fakatokangaʻi, naʻe lele mai pē ʻa e meʻa pea tuifua. Pea haʻu pē meʻa tuifua, pea lōsi ai pē ʻo haʻu ai pē ki he taimi ni. Ka u haʻu pē ke kiʻi fakamanatu atu kia moutolu. Naʻe ʻi ai pē kau tama ʻa Tuifua he taimi ko ē, pea toki hoko mai kia Lōsi. He taimi ni. Ko e meʻa ʻe taha, ko Lōsi, ko au, ko Tūfui, ko ʻemau fanga faʻē, ʻoku nau tautehina kātoa. ʻEmau fanga faʻē. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ou loto ke ʻilo ʻe he taha ko East Luke kotoa mo ʻilo ʻe he Palesiteni. Ko hono fakakaukau ko eni, ʻa e kātoanga ko eni ʻoku tau fiefia ai. Naʻe faufau ʻe Lōsi mo e kau meʻa, ko e foʻi ʻaitia fakaʻofoʻofa. Naʻe teʻeki ai ke ʻi ai ha paʻanga. Ē? Ko e fakakaukau ko ē, ʻa e paʻanga. Ko e fakakaukau ia he motuʻa ʻa mautolu ko Mānoa. Kapau naʻe ʻikai ke fokotuʻu ʻe Mānoa ia ke toʻo e peseti ʻe 10 heʻemau meʻa ko ē ʻi ʻAmelika ʻo tuku maʻa ʻIfi, ʻe lava pē ʻa e fakakaukau ia. Kae ʻikai ke ʻosi atu ʻa e taimi ka toki lava. Kae mālie, haʻu e fakakaukau ʻa Mānoa, tau atu ki heʻemau palesiteni, tau mei heʻemau palesiteni ki he kau tama ʻi ʻAositelēlia, Nuʻusila. Meʻa fakaʻofoʻofa tau sio ke nau coordinate ʻa e meʻa kotoa ʻo hoko ai ʻo tau maʻu ʻa e fiefia ko eni meʻa. Ko e tangutangutu ʻi lalo hē, ʻoku pehē mai e kiʻi motuʻa ko Tongia naʻa mau ō mai mei ʻAmelika. Ke manatuʻi e taimi ko ē, ko Tongia naʻe taki laka ia mautolu. Tamai ʻo Tongia kiate au. Ke manatuʻi e taimi ko ē, naʻa tau laka mei Teufaiva, takai ʻi Palasi, takai mai ʻo tuku ʻa Piula. Ka ʻikai ke tau mātuku, kolosi mai ʻa e kau tiuta kolisi fefine ʻo kole mai. Ko Toloa nei kuo ʻosi taki atu ʻe ia Tailulu pe ko fē, ka ko kolisi fefine, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ke taki. ʻO tuai e ʻilo atu ʻa Pole mo meʻa ko, pehē mai taki laka ia. Ngāue, mau pehē mai mautolu ia tuʻu, ifi e taki laka ia. Ko e meʻa ia. Ko ʻene ifi pē ʻana ia, roll ʻena fasi. Ko ʻene roll pē ʻena fasi, hū ʻena falai, hū pē ʻena falai. Ko mau lea pē ko ē mei Mangaia, takai, Palasi, takai mai, tuku ʻa kolisi fefine, mau toe haʻu. Ka ke tui au toe lau he taimi ni ʻo fai meʻa ko ia. Ko e tau atu ia ko ē. Ka ko eni, ko e meʻa naʻa ku tangi ai he sio pē ki he ako ifi ko ē he meʻa. Ko e sio ki he kau solo toko ono. Ē? Sio ki he kau fai ko ē toko fā. Ko ʻemau kau solo pē naʻe toko ua pē. Ko au mo Kilipati. Ko Losi naʻe ko ʻene tiua. Ko ʻOnetoa. Ko Tuʻiʻonetoa, naʻe ko ʻene tolu. He anga ko ē ʻemau lele ko ē taimi ko ē. Ka naʻe lea pē meʻa ifi ʻo takai, toe haʻu, toe takai, toe foki mai. ʻO ʻai pē ke mou ʻiloʻi naʻe ʻi ai haʻamau kiʻi hisitōlia. Ko e motuʻa ko ena ko Tuʻufui. Tuʻufui. Kau ia ʻi vaka kau solo ko ʻAneti, ʻa Piula, kau kai ki tui au ʻoku mou ʻilo. Ē? Sēmisi ʻAoʻatu, ʻuluaki solo ko ʻAneti ia, Taani Tuipulotu, Tesimale, naʻe haʻu siʻi Tesimale ko e tokoni mai pē naʻe faiako foki ia, ko ʻene maʻu pē hono taimi, haʻu ʻo tokoni mai. Ka ko e fokotuʻutuʻu ʻemau meʻa, ka ʻoku mau fakamālō lahi he mavahe ʻa Tuʻufui, ʻo ʻalu ki Fulutoni. Haʻu ia ʻo fakahinohino mautolu e lea ko ē ki he fanga tamaiki fefine. Pea ʻosi ange ia ia, kuo ne maʻu pē e fanga tamaiki fefine. Tuʻufui ko e hā e fanga tamaiki. Haʻu, haʻu, haʻu. Pehē, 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 pehē. Fai atu, fai atu, pehē. Puli atu, ʻalu ia mo Tuʻufui. Mālie ʻene ʻalu ki Fulutoni mo ki hao. Ko e anga ia, ʻa e kiʻi connect atu pē. ʻA e meʻa ke mou sio mei he kiʻi hisitōlia. He tafaʻaki ko ia ka ʻikai ke fuʻu tāfataha pē. Ko tau mai ki Tonga ni mahalo ko e ʻosi au mei Piula ʻe 68. 69 ko sa atu afeafe mai ki Veni, ko ke utu au ke ʻave ki Piula ke ako ifi. Lele ʻa e tafaʻaki ko holo. Afeafe mai ki meʻa, ʻo pāhia e fineʻeiki, tale e fineʻeiki, ka te tuʻu atu mo tuʻu mai mo tuʻu, fuʻu fakahela i masiva. ʻAlu pē mo ʻai Pifua, tamai Pifua, ʻalu atu hē, ʻo ʻave, ʻo ʻai ko e meʻa ʻi fē naʻa tailulu, ʻai ʻi fē tailulu, ke ō, ʻo hū fineʻeiki. Pea u ʻalu ia ki ai. Lava leva ʻo mau ō takai ʻa Tonga ni kātoa, ifi misinale. Ko e ifi misinale, ko e fai ifi, ʻoku ʻi ai ʻene pola he kolo kotoa pē. ʻO e pola ko ē ʻene fuʻu puaka lahi pē. Pea, ʻilo he kau tama meʻa ko e foki ʻo ʻalu mo puaka. Pea nau lau vale ʻe lau tolu meʻa. Ko e ʻuhinga tama pē. ʻO haʻu he 71 ki Tonga ni. Taimi ko eni kuo ʻosi kolōsi ʻene taki e ifi he taimi ia. Tau atu e fua ki ʻapi tamai ki fua. Ko e ifi ʻene ʻalu Vavaʻu. Haʻu ki hē ʻave ifi. Ko e ʻalu atu ʻave ifi ki Vavaʻu. Mau ifi. Takai. ʻApi pē hono tolu hono fā. Ko e siosio au. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu au ia heni. ʻOsi faea ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Pea matamata lelei ʻene ifi. Pea toe tō mai ʻa Losi ʻo tā e ifi. Pea toe ifi nima taha. Ko ta ʻai ʻai ko hena kau holomui mai au ki mui pehē. He ko u ʻilo, he kapau ko ha taha au naʻa ku sio kita, naʻa ku pikipiki ai pē au ke u maʻu e ʻū meʻa kotoa pē, ʻa e ʻinasi ʻo e fai ifi. Kau tuʻu ange leva, ke hoko atu pē hano taimi, ka ko e faifekau fai ifi mei ʻAositelēlia, toutou feinga mai, toutou feinga mai. Ko Talangi, kuo ʻosi kimautolu ko e taimi ni, kuo tuku atu e meʻa, ko moutolu ʻoku mou hoko atu e taimi ni. ʻE kāinga, pau tau fiefia kotoa pē he tau sio ki he ngāue lavameʻa ʻa e kau Nuʻusila, ʻAositelēlia, mo e meʻa kotoa. Hangē kiate au, ʻoku ou sio atu ʻasi heni, naʻe ʻikai ke u ʻai ke meʻa ka ou sio atu ʻa Sēmisi Moala, ʻe Palesiteni. Te u tuku ia pē ke te ʻiloʻi hoʻo inventory. Ē? Ko e lau mai foki mo e faiva e kau tama ʻAositelēlia, nau ngaahi hiki hā, hiki hā. Ia e faiva kau Nuʻusila. Ka ko mautolu mei ʻAmelika, tau fanongo e fakalea pehē, ʻalu ʻa hai haʻu mo e hā, ʻalu ʻa hai haʻu mo e hā, ʻalu ʻa hai. Ka pehē ko e futa noa atu ʻa taki aka mai, ʻa fua kau. Ko tau talanoa ko ē ki he tafaʻaki music. Ko e kiʻi motuʻa ia mei ʻAmelika. Mei Samoa. ʻOku ne lava meʻa kotoa pē. Ko e fai atu haʻamau kiʻi fakataha, fai atu pē. Ko e ʻikai ke haʻu pēsi. Pea misi pēsi, ē? Ko e misi pēsi. Fai atu haʻamau kiʻi fakataha, ʻikai ke haʻu e ʻifoni. Ko e pehē atu misi ʻifoni. Siana ʻifoni. Atu haʻamau kiʻi meʻa, ko e ʻikai ke haʻu, sio pē he ifi ko eni meʻa, naʻe fasi, ko eni. Lava kotoa, e misi. Pea tō mai ai ki he hiki fasi, ʻoku ne toe lava. Pea tō mai ai kapau ha punake mo ʻene foʻi maau. ʻOku ne lava fakafasi ia. Ke ne ʻomai ʻa e foʻi fakakaukau ko ē ʻa e taha naʻa ne faʻu ko ē. e foʻi maau ko ia. Pea ʻoua, naʻa ne toe fai ia ʻa e hiva. Ne fuʻu kuaea ʻana ia, ʻoku anga kehe atu. ʻOku faʻa haʻu kotoa pē ʻoku ʻalu ke nau lotu, faʻa lolotu ai. Pehē nautolu, ʻoku ʻalu ange ʻo fanongo malanga. ʻIkai. ʻOku ʻalu ange ke fanongo hiva. He ko e taimi ʻe fai ai e hiva, ʻoku te ongoʻi ke you're uplifted. ʻE anga e afo mo ʻoku tōtō atu e natula e matāpule ko eni. Mahalo ko e matāpule ni ʻoku maʻu fakalūkufua, fakakātoa ʻa e natula miusiki. Pea ʻoku ou laukau ai, pea ʻoku ou fiefia maʻu pē ʻeku ʻalu ki ai. Pea ʻoku ou talanoa pehē ʻoku ou vivili mai ʻeku kau leka he ʻaʻatā. Ko e saiʻia ngaahi fuʻu katileki, katileki lalahi. Ko e fai atu ia ʻoku ou ʻalu ʻo leni mai fuʻu katileki. Heka ai ʻeku kau leka. Ka mau lele, lele fuʻu katileki. ʻOku ou hila ange ʻo tangutu e kiʻi taʻahine ʻi mui. ʻOku ou pehē atu, ko Tania hila ange. Ko Tania. What do you think? Eh? Pehē mai ʻa Tania, Dad, this is heavenly. Eh? Ko ia, ko e meʻa kotoa ko eni. Ko e ʻilo ʻoku tau maʻu e ongo tatau kotoa. Kapau ko kitautolu e ʻOtua, everything is heavenly. Pea ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ni, ka tau ka mātuku atu mei heni, ʻoku tau nofo kotoa pē, he ko kitautolu ʻa Kalaisi. Ke hēvani meʻa kotoa pē, tuʻa maʻu. Owen. Owen. Kei ʻatā pē lea, ka ko e kole pē muʻa ke kiʻi hao nounou atu pē. Pea ʻoku ou tui ʻe kei ʻi ai pē ngaahi faingamālie ke lea, pea ʻoku ou tui ʻe toki fakaʻosi pē ʻe Palesiteni e Siasi, ka maʻa taha, ke nau toki fakamāʻopoʻopo kitautolu. Ka ʻoku ou tui ko e efiafi tāpuaki eni ki he motuʻa ni. Koeʻuhi ko e feohi ʻoku tau fai ʻi he ʻapi ko ʻAlimoni, pea ʻoku ʻi ai e māfana pea mo e fiefia ʻi he vakai atu kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻilo fakapapau pē ʻoku ʻi ai pē niʻihi tokosiʻi ʻi he fāmili ʻo e tui pea mo e siasi ʻoku nau meaʻi ʻa e motuʻa ni. Ka ʻoku ou tui ko e taha eni ʻa e kiʻi feohiʻanga fakafiefia mo fakakoloa ʻi he kiʻi vahaʻa taimi nounou pea mei he Pulelulu ʻi hoʻomou tau mai ʻa e tokolahi ai, pea fononga mai ai ʻo aʻu ki he Sāpate, pea ʻoku lau ai e tāpuaki pea mo e monūʻia ʻi he motuʻa ni. Koeʻuhi ko e malava ke fai ʻa e feohi, pea fai e feʻiloangaki pea mo e niʻihi ʻo e kau kolisi tutuku, kae ʻumaʻā e niʻihi mamahiʻi lotu ʻoku tau kau fakataha ʻi he fungavaka ʻo e tui ʻi he Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele ʻangaua mai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tui ʻoku ʻosi fai pē lava ki ʻAositelēlia ʻo fai ai e feohi pea mo e faifekau pule ko ia e kau Tonga ʻi ʻAositelēlia, Fine kae ʻumaʻā hono hoa. Pea pehē ki he niʻihi ʻo e kau Tonga ʻi ʻAositelēlia, pea ʻoku ou fiefia. Taimi kotoa pē ʻoku ou lele atu ai he ngaahi feituʻu ko ia, ʻoku ʻi ai e fiefia pea mo e māfana koeʻuhi ko ʻeku kau ki he fāmili ʻo e tui. ʻOku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu ʻo tau maʻu pē ʻa e tuʻunga tatau ʻi he taimi kotoa pē. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ʻetau kau ki he fāmili ko eni. ʻA e feituʻu pē ʻoku tau ʻi ai, ka tau ʻilo ai ha taha, Siasi ʻAhofitu, ko hotau tokoua pē ia, ko hotau tuofefine pē ia. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakafiefia ai pea fakakoloa ʻa e toe vakai atu ki he faifekau kae ʻumaʻā ʻene timi pea mei ʻAositelēlia ʻoku nau ʻi heni, pea ʻoku ou tui ko e fakakoloa ia pea mo e tāpuaki ʻa e feohi ʻoku tau kau fakataha ai. ʻIkai ko ia pē ka ʻoku ou fiefia koeʻuhi ko ʻEtuini. Neongo ʻoku ʻikai ke u vāofi fēfē pea mo ʻEtuini, ka koeʻuhi ko e tataki pea mo e toʻo fatongia ʻoku ne fai pea mei ʻAmelika. Hangē ko e lea ʻoku fai ʻe Feleti, ʻumaʻā ʻa e kau tangata ʻoku tau ʻosi hanga pē ʻo laveʻi. Misi Moala kae ʻumaʻā Visinia kae ʻumaʻā hono hoa. Pea pehē ki he niʻihi kotoa pē naʻa mou meʻa mai pea mei ʻAmelika. Neongo ʻoku teʻeki ai ke u aʻu ki ʻAmelika ka ʻoku ou fiefia pē he sio ki he kau ʻAmelika ʻoku nau ʻi heni. Pea ʻoku tāpuaki ʻa e fanongo talanoa ki he ngaahi poupou pea mo e ngaahi tokoni kotoa pē naʻe fai ki he Misiona Tonga, ʻoku te fanongo talanoa ai pea ʻoku te fiefia. Pea ʻoku ʻi heni ai pea mo Fīnau. Ko e kiʻi fie lave pē kia Fīnau, koeʻuhi ko e makehe ko ē ʻo Fīnau kiate au, ʻa e motuʻa faifekau ko eni, taʻeʻiloa pē. Ko Fīnau Matakaiongo ko e kaungāmeʻa pē. Ko e friend pē he siasi ʻo Vaini. Pea naʻe ʻi ai e toko ua naʻa ku fakakaukau ki ai, he taimi ko ē naʻa ku maʻu ai e faʻahinga ongo ke u ʻalu ʻo ako fakafaifekau. Pea naʻa ku fakakaukau ke foki mai naʻa kei moʻui. Ko Fīnau Matakaiongo pea mo Paea Manako. Ko ia naʻa ku ʻilo ko e toko ua pē ia naʻa na hanga fakalotolahiʻi au mo poupouʻi au ke u ʻalu ki Fulutoni ʻo ako fakafaifekau. Neongo ko e fili faingataʻa naʻe tokolahi pē kāinga tui ia naʻa nau ʻeke mai kia au, ʻoku ke kei ʻatamai lelei hoʻo fili ko ena pe ʻikai. ʻO liʻaki hoʻo kiʻi ngāue ʻoku ke moʻui ai, ka ke ʻalu ki Fulutoni ke ke foki mai ʻo vahe he vahe 10 ʻa hai. Pea neongo ko e niʻihi pē ia he fāmili ʻo e tui, ka naʻe hoko maʻu pē ʻenau ngaahi lea ko ia ke ne hanga fakalotolahiʻi au ʻi he fili pea mo e tukupā naʻa ku fai ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea koeʻuhi ko e loto maʻu pē ʻa Fīnau ke fakaafeʻi au ki heʻene kiʻi kulupu ako Tohi Tapu, ʻa e kau lautohi faka-Sāpate ko ia ʻa Vaini, ka nau faʻa ʻalu pē ki ai, pea ʻoku ou tui naʻe kau ʻene kiʻi poupou mo ʻene kiʻi fakalotolahi kotoa pē naʻe fai, ke ne hanga fakatuʻumaʻu au ʻi heʻeku fili ko ia ke u ʻalu ki Fulutoni. ʻOku ou tui naʻe ʻikai ke lavelaveʻiloa ʻe Fīnau, te ma toe fetaulaki pē ha ngaahi ʻaho pehē. Ka ʻoku ou salute mo fakaʻapaʻapa ki he faʻē. Ko e neongo ʻoku haʻu pē ko e taha e kau poupou pea mei ʻIkale, ka ʻoku ou fiefia ʻi heʻeku vakai ki ai. Ka ʻoku ou tui ʻoku ou fetaulaki ai pea mo e kau tangata, hangē ko Maka, hangē ko kimoutolu kotoa pē ʻo e kau ʻaʻahi pea mei ʻAmelika naʻa mou ō mai ʻi he polokalama mahuʻinga ko eni ʻoku tau situʻa mei ai. ʻOku ou tui ko e fakakoloa, ko e tāpuaki. ʻI ai e niʻihi ʻoku mahino kiate au, naʻa mou mamahiʻi, naʻa mou mateaki līʻoa ʻi hoʻomou ngaahi feilaulau kotoa pē, ʻo tautautefito ki hoʻomou palesiteni, pea pehē ki hoʻomou kau fononga pea mei ʻAmelika. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga, ʻoku ou tui kuo ʻosi lahi ʻa hono faʻa fakamālōʻia, ka ʻoku ou tui ʻe ʻikai ke feʻunga ia ke fai ʻaki e fakamālō atu kiate kimoutolu. Pea pehē ki he niʻihi pea mei Nuʻusila, neongo ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni, ka ʻoku māfana noa e motuʻa ko eni. Neongo ʻoku ʻikai ko ha kolisi tutuku au fāmili, ka ʻoku ou tautautu pē he taimi lahi kapau naʻa mou sio kia au, ʻoku ou tui mai ki teunga piula. Talu pē mei he 2015, ko e ʻuluaki taʻu ia naʻa ku faʻa kamata ngāue ai. Ka fai ange Sāpate piula siʻi, ka fai ange Sāpate piula lahi, pea aʻu pē eni ki Misipā, ʻoku ou fiefia ke u laukau ʻaki e kiʻi teunga ko ia. Pea taimi lahi pē ʻoku ou fakakaukau, mahalo pē ʻoku ʻi ai ha fanga toko ua ʻoku nau sio mai, ʻō, ko e tama ko ena naʻe haʻu ia pea mei he siasi kehe, mo e ako kehe. ʻE kau mēmipa pea kau mai e fāmili he houa ko eni. Pea mei he ʻaho naʻa ku tali ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻeku moʻui, pea mo e tukupā mo e feilaulau naʻa ku fai ki he ʻEiki, pea u loto ke u hoko ko ha kiʻi meʻangāue ʻa e ʻOtua, naʻa ku loto ʻaki pē hotau akoʻanga, ʻi heʻeku tui, ko e akoʻanga ē kuo hanga ʻe Sīsū ʻo teuteu maʻa ʻetau fānau. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau faʻa fehuʻia he taimi lahi ʻa e fakakaukau ko ia, ka ʻoku ou tui ʻoku tau maʻu ai e fakakaukau ko ia pea tā neʻineʻi ke tā ange ʻe Paula, ʻoku ʻikai ko e Siu ʻa kinautolu pē ʻoku kamu. Ka ko kinautolu kotoa pē ʻoku kamu honau loto, ko e Siu ia, ko e kau ʻIsileli ia, pea tau kau ai ʻi he ngaahi ʻaho ko ē. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau tatau ia ʻi he siasi ʻoku tau kau ki ai. Pe naʻa ke ako ʻi piula, pe naʻe ʻikai ke ke ako ʻi piula, ka koeʻuhi ko ʻetau kau ki he tui, pea ʻoku tau mamahiʻi kotoa pē ʻa e ngaahi moʻoniʻi meʻa ʻoku tui ki ai e siasi. Pea ʻoku ou tui, ʻikai ke ʻi ai ha lea lelei pea mei he motuʻa ni, ʻe u fakahoko atu ʻaki ʻa e fiefia. Pea ʻoku ou fiefia koeʻuhi ko e tataki ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki palesiteni, taimi pē naʻa ne tala mai ai, ʻI ai hoʻomou turn ke mou talitali e kau folau ko eni. Mau ongoʻi kotoa pē ʻoku mau fakaʻapaʻapa ki he taki. Meʻapango pē ko e toʻu tangata e ʻaho ni ʻoku hangē ʻoku mou meʻa mai pē ki ai. Tokolahi ʻemau kau talavou. Mo ʻemau meʻa fai ko hono fakaʻaiʻai kinautolu fai mo mau mali. Koeʻuhi ke haʻu mo e ngaahi mali ʻo kau he seevi ko eni, mo e teuteu e ngaahi meʻa ko eni. Pea ʻoku ou tui ki ai, ko e kau ngāue he Misiona Tonga, ko e kau toʻa pē. Te nau tali e ngaahi tuʻunga kotoa pē moʻui. Te nau tali pē tuʻunga ʻenau vahe. Te nau tali pē lahi e kavenga. Te nau tali pē ha ngaahi meʻa kehekehe hoko mai ki he moʻui. Pea ʻoku ou tui, ko e kiʻi kau ngāue ki he Misiona Tonga, te nau hoko pē ko e kakai ʻoku nau toʻa pē, nau loto lahi pē koeʻuhi ʻoku nau ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻOtua lahi ʻoku tau falala ki ai. Ka ʻoku ou fakamālō ki he tataki ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki palesiteni, mau toe ʻamanaki atu ka toe meʻa pehē ni, mo e kulupu ʻe taha ʻe haʻu ia ʻamui ange. ʻIkai ke mau loto ke siʻaki, koeʻuhi ko homau fatongia ia he Misiona Tonga. Pea neongo ʻoku fokotuʻutuʻu ia he ngaahi feituʻu kehekehe, ka ʻi he taimi kotoa pē ʻoku mou tapa mai ai pea lave ai e siasi, mau lau tāpuaki ai, pea lau monūʻia ai. ʻIkai ke u lava ʻo laveʻi kotoa e ngaahi hingoa ʻoku nau ʻi heni, ka ʻoku ou ʻilo ʻoku tokolahi ʻiate kimoutolu ʻoku tuku maʻu pē homou loto mo homou fakakaukau ʻi he Misiona Tonga pea mo hoʻomou ngaahi poupou, pea mo hoʻomou ngaahi ʻofa ki he akoʻanga Piula, kae ʻumaʻā ʻa e ngāue ʻa e siasi fakalūkufua. Ka ʻi heʻene pehē, mau pē ʻofa lahi atu, fakafofonga pē motuʻa ni kae ʻumaʻā e kiʻi kau ngāue ʻōfisi, ʻoku te fakahoko fatongia pea mo kinautolu, pea pehē ki he kiʻi kau faifekau ʻoku nau ngāue ʻi he vāhenga ni, ʻa ʻemau fiefia, neongo e toki fakakakato atu ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻa ʻemau fiefia, pea mo ʻemau houngaʻia ʻi he kiʻi taimi nounou ko eni ʻoku tau feohi ai. Tuku pē hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu he ngaahi tuʻunga kotoa pē. ʻOku ou manatu pē naʻe ke lea e taha e kau puleako ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻi he polokalama ko ia ʻa e Women naʻe fai ai, tau fakamālō, fai fakamālō, pea ko e tuʻu ko ē puleako naʻa ne pehē mai, ʻe faifai pea toe mole hoku tāpuaki, koeʻuhi ko e lahi hoʻomou fakamālō. Pea ʻoku ou tui ko e fakamālō pē ʻoku mahuʻinga taha, ko e fakamālō mai ʻa langi kiate kitautolu. Pea ʻoku ou tui tau tui tatau pē. Ko e hā e lahi e ngāue ʻoku tau fai, ko e hā ʻa e feilaulau naʻa tau fai, ko e fakamālō pē ʻoku tau ʻamanaki ki ai, ʻa e ʻaho ʻe pehē mai ʻa Sīsū, hū koe ki he mālōlōʻanga ʻa e tamaioʻeiki tōnunga ko koe. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau fakaʻamu pē ia mo ʻetau lotu, neongo e meʻa kotoa pē ʻoku tau fiefia ai, tau hakahaka ai pea tau pataila atu ʻi he ngaahi meʻa ʻoku tau fou ai. Kae ʻoua pē naʻa ngalo ʻiate kitautolu ʻa e hingoa ʻofeina ʻo ʻetau siasi, ko e siasi teuteu atu ki he ʻaho ʻe toe hāʻele angaua mai ai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui kapau ʻe fehuʻi he ʻaho ni, ʻoku tau mateuteu nai, ko koe pē mo au te ta ʻilo fakafoʻituitui, te ta teuteu ki he ʻaho ʻe hāʻele mai e ʻEiki. Mālō ʻaupito. ʻOle pē kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻe lea, kapau ʻe ʻi ai ha lea ʻe ua kimuʻa pea toki ʻoange e faingamālie ki he palesiteni ke ne toki fakakakato. Tulou pea mo e haʻapangan, tapu mo e palesiteni mo e kau ʻōfisa ʻo e Misiona Tonga. Fakatapu atu ki he kau ʻaʻahi kotoa pē ne lau lava mai mei tuʻapuleʻanga, kau faifekau, kau palesiteni, kau tokoni, kau poupou. Ke ʻatā mo au ke fai pē ha kiʻi fakamālō. Kimuʻa ke ngalo ʻiate au e meʻa ʻoku totonu ke u lea ai, te u ʻoatu e fakamālō ki he nautolu e kau fefine naʻa teuteu ʻa e tēpile ʻo e ʻaho ni, tēpile ʻo e ʻaneafi, mo e ngaahi ʻaho kotoa pē ne mau lele mai ai ki he fonua ni, ki hotau fonua tupuʻanga, ki ʻOvahia, ʻo maʻu meʻatokoni pea ko hono moʻoni, kuo mau ongoʻi ʻoku ʻikai ke hao ʻemau vala, mau saisi ku. Naʻa mau pehē te mau kai, kai meʻa moʻui lelei, ʻo kai pē ʻa e mei mo e ngaahi ala meʻa pehē, ka ʻoku mahalo e fuʻu lahi. Pea ko ia ai ʻoku ou ʻoatu e fakamālō fakalūkufua ki he kulupu kotoa pē ne nau siʻi matavela ʻo teuteu mai ha meʻatokoni ke lave ai e kau poupou. Mou ʻilo ko hoʻomou teuteu ʻa moutolu ki he kau ifi, ka ko e kau poupou eni nau muimui noa ʻo holo pē ʻi he kau ifi. Ko hoku hingoa ko Veisinia. Pea ʻoku ou lele mai mei Tuʻanuku mo Vainī, ka ʻoku ou nofo paea atu ʻi he Fano Māsima ʻi ʻAmelika. ʻa ia ko Salt Lake City. Ko hoku hoa ʻoku ʻikai ke lava mai he efiafi ni, mālō pē naʻe fuoloa ʻene, ʻoku ne talamai pē ke lava mai ka maʻu pē ʻo talamai hono ʻofa mo e fakamālō, koeʻuhi ko e ngaahi fai fatongia kotoa pē kuo mo fai maʻamautolu, ʻikai ke mau lava ke maʻu ha meʻalele ke ʻatu maʻamoutolu, ko e fakamālō pē. Pea ko ia ai, ʻa e lea ko ē efiafi ni ko e fakamālō pē, Palesiteni, naʻa ku haʻu ʻanenai he 3 naʻe talamai foki ia he niʻihi naʻe ʻeke ange ki heʻemau palesiteni, ʻoku fai meʻa ʻe fiha, talamai mālō pē he 3, pe ko e 4, pe ko e 5, pe ko e 6. Pea u pehē te u fili pē 3, ʻuhi ke, pea u haʻu au ki heni, ʻoku teʻeki ai ha taha ia, pea ko e foki ko ia talamai leva ʻe he hoa, ʻikai toe haʻu ia, ʻe nofo ai ia mālōlō. Ka ʻoku ou ʻikai foki ke foʻi e vaini ia, pea pehē ke haʻu ia. Ka ʻoku ou fehaʻu pē au ia ʻo sio atu kia moutolu, ko ʻetau fakataha fakaʻosi eni, ʻoku ou ʻofa ki Nuʻusila, kuo nau folau atu kinautolu ʻaneuhu, ka ko ʻAositelēlia eni ʻoku nau kei toe heni mo kimautolu. Pea ʻoku hangē ʻa e ʻea ko ē ka afā, mahalo te tau poʻuli ai pē, mahalo te tau nofo pē naʻa ke Kilisimasi, kapau ʻe afā, pe tō mai sunami. Ka ʻoku tau fakatauange pē ʻe tuʻungamālie ʻa e ʻea, ki heʻenau tō ʻenau lava atu ʻapongipongi. ʻOku ou ʻofa atu ki he kau kolisi tutuku kotoa pē. Tangata ko ē naʻe lea, ko e kaungā ako ia, Alfred ʻAho. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku lau ki ai, naʻe huki piula he 63 ki he 69. Pea ko e laukauʻanga ia ʻo kimautolu ʻi he taimi ko ia, ʻa e kamataʻanga ʻo e ifi ʻo homau taimi. Pea ʻi he ʻaho ni ʻoku tau ongoʻi kuo toe fokotuʻu fakamoʻui ʻa e laumālie ko eni ʻi he Kolisi Piula. Pea ʻoku tau ʻiloʻi ʻe poupouʻi, ʻe hokohoko atu, pea langomakiʻi ke tupulekina ʻa e fanga kiʻi talēniti ko eni ʻi he ʻapiako. ʻAnepō naʻa tau mamata ki he Potungāue Hiva. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi he kakai kuo nau volunteer pē taʻetotongi ke nau haʻu ʻo fai ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ou lele mai pē ʻo sio atu, fai e langa heni, ko e ʻikai pē ko e hā e langa ko ia, ʻikai ke ʻi ai haʻaku maʻu pau ki ai. Ka mālō pē hoʻomou ngāue. ʻOku ou ʻilo naʻe tala foki ʻe haʻu e palesiteni he taʻu foʻou. Palesiteni lahi mei he Washington DC. Pea taimi lahi foki tau teu ke haʻu e palesiteni ke fakahā ki ai ʻoku tau lava ē, tau lava ē mo. Taimi ʻe niʻihi, tau tuku ʻe tautolu ke masiva, ke haʻu ia ʻo sio ki ai pea ʻalu leva ʻo ʻomai ha meʻa ke tokoni mai kia tautolu. Fanongo ko ē ke haʻu e palesiteni, ko e fakakaukau eni ʻoku ou ʻeke ange ki heʻeku taʻahine. Anga fiefia ke u ʻalu ʻo sio ki he palesiteni, talamai ke ʻalu ki ai ʻo hā? ʻAi pē ke u ʻalu ki ai ʻo talaange ki ai e ngaahi meʻa ʻi Tonga ʻoku fiemaʻu ke ʻalu mateuteu. Ke ne mateuteu ki he meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ke fai ki ai e tokoni. Ko au ia naʻa ku sio au ia he vitiō ko ē ʻo e Mission Spotlight he kuata ʻe taha ki Rwanda. ʻAlu e palesiteni ki Rwanda, ʻalu ʻo sio ʻenau fiemaʻu pea foki mai ia. Langa atu e fuʻu medical school ʻi ai ʻoku lauʻi taha ia. Laka ia he ngaahi ʻapiako medical school ʻi ʻAmelika. Ko ʻene haʻu ʻo sio ʻi he fiemaʻu ʻa e misiona, pea ne foki, pea ne ʻalu leva ʻo tokoni mai ke ʻomai ha paʻanga ki ai. Pea ko ia ʻoku ou talamai ʻe he taʻahine, ʻOtua ʻoku ʻai ke ke ʻalu ki he palesiteni ko ē pea ʻikai ke u ʻilo ʻoku tapu e ʻalu ʻo sio ki he palesiteni. Ko e pehē pē ʻalu ki ai, ʻai appointment pea te ʻalu ki ai. Ka ʻoku ou fiefia he ʻamanaki ke ne haʻu ke sio mai ki hotau kolo, mo hotau motu, ʻo fakatauange pē ʻe mahua mai haku tāpuaki, ʻo kapau ʻe meʻa mai e palesiteni ki heni. Kae kehe ʻe Fanueli, ko koe fakamolemole atu pē taimi ʻe niʻihi foki ʻoku ou talamai pē au ia ʻo ʻomai ki he palesiteni ʻo ʻeke mai ha meʻa ki ai. Ko fēfē ē, fēfē ē. Ko e meʻa ʻoku pehē ʻetau ifi. Tali ange e palesiteni ko e tanga. Ke fakakaukau ke feinga e ifi ke moʻui ʻoku fakaʻofa. Ka ʻoku moʻoni pē palesiteni, ʻoku siʻi ngata pē hono ivi he meʻa ko ē ʻoku maʻu. Ka ʻoku ou kole fakamolemole ki ai kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi faʻa fie ʻilo mai ki heʻene ngaahi polokalama, ke ne fakamolemoleʻi pē au ko e taha pē ʻa e kau mateakiʻi ʻo e misiona mo e ako mo e hā pē meʻa ʻoku ʻi ai. Ko au mo ʻeku kiʻi fāmili, mau hiki atu ki ʻAmelika he 1979. Pea mau ō pē mautolu ʻo nofo mamaʻo, naʻe ʻikai ke fakakaukau au ia ʻoku lava ke ʻalu e fānau ʻo ako he ako ʻAhofitu. Fanongo atu pē au ia ʻeke talamai ʻoku $500 e tokotaha he māhina. Pea u foʻi ai pē au, nofonofo atu pē au he feituʻu mamaʻo ia mei ʻapiako. Ka haʻu e fefine ʻo talamai kia au, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke ako hoʻo fānau he ako, ʻoku talaange au, ke ʻafēfē atu ʻoku mamafa. Pea talamai ʻikai fakahū pē ko hoʻo fānau. Toko 10 e fānau naʻa nau ako kātoa pē he ako siasi. Graduate mei he high school. Toko nima ʻanautolu naʻa nau ako nofo maʻu pē ʻo aʻu ki heʻenau ʻosi mei he high school. Nau graduate mai hala ke ʻi ai ha foʻi pila ke pehē mai ʻoku ou ʻoatu ha silini ki he ʻapiako ʻAfifiko ʻi ʻAmelika. Tā ko ē ʻoku faingofua pē ia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fakafaingofua. Naʻe semesita ia ʻe taha, talamai ʻe he faifekau, ʻe Moʻungaafi, ʻoku mo ʻoatu e tola ʻe 6000 ki he ako, taimi ko ē naʻe toko nima e fānau naʻe ako. ʻOku fiemaʻu ia ke tāpuni ka tuku, motu e ako, ko e taimi sai, ʻe pull out kātoa e fānau, te nau hanga ʻo ʻalu ka leke tā ke ʻosi. Toe talamai ʻe he faifekau, ʻikai. ʻIloʻi hoʻo fānau, tāpuaki he ako, nau kau he ʻīsi, nau kau he kuaea, nau kau, ka ke pulu hoʻo fānau, ʻe ongoʻi ʻaupito ia ʻe he ʻapiako. Ko ia ai ʻe Palesiteni, ʻoua te tau foʻi tautolu ʻi he teke ʻetau ako siasi. ʻOku ʻikai pē ke u pehē mau toe ʻi ai ha ua ʻo Piula. Neongo pē te ʻalu atu ʻo sio ki he ngaahi nofoʻanga pea te fakaʻamunoa pē naʻa tō mai ha fuʻu loto, pe ko ha fuʻu monū, ha feituʻu ke fai ha tokoni. Ka ko e ako ia ʻa e ʻEiki, heʻikai ke ne hanga ia ʻo tukuange ke tau tuēnoa. ʻOku ne kei tāpuakiʻi pē kimautolu naʻa mau form 5, toutou form 5 ʻi he ako, ʻoku kei maʻu pē tāpuaki mau kei lava pē ʻo fai ha ngaahi fatongia ʻi muli, fekauʻaki mo e anga ʻemau ʻalu nofo ki he ngaahi fonua muli. God bless Piula pea mo Tonga Mission. Pea ko ʻemau lotu pē ia he fononga atu ko eni he foki, ke ne hanga ʻo tāpuakiʻi koe Palesiteni, ʻe Sekelitali, manumanumelie ʻoku sio kiate koe ʻoku ke fofongaʻi, pea Sekelitali pē koe. ʻE anga hoʻo fakafōtunga, pea ʻoku ou fiefia ai. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku ne teke mai Palesiteni mei mui, ʻoku fakateunga ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu ke fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku ou ʻofa atu ki he kau ngāue he misiona, meʻa kotoa pē ʻoku mou fai, mau ʻiloʻi pē ka ko mautolu ʻoku mau hangē ko e ō ki muli ʻoku ʻikai ke pehē kuo ʻi ai hamau paʻanga hala. Ka tau ka ō fakatau ika, te mou fakatau ika moutolu ka mou sio ʻa mautolu ia. Ko e hā hono ʻuhinga? Koeʻuhi mau ʻiloʻi, ko e kiʻi tola toʻotoʻo mai feinga ke aʻu ki he ʻaho ko ē te mau puna ai, teʻeki ai ke mau nō ha taha. Ka ko ia ai ʻe Tonga, ʻoua naʻa mou pehē mou tuʻutāmaki ka tuʻumālie ʻaupito moutolu ia. Ko mautolu ia ko e tā ange pē, tā ange pē, Western Union, Western Union, ʻikai ke mau kei ʻilo pe ko e meʻa ʻe fai ki ai. Ka ʻoku mau ʻofa atu, fakatauange pē ʻe ʻAositelēlia, Fili Teaupa mo hoʻo timi, Len Siloti mo kimoutolu, ʻoatu e talamonū. ʻEku fiefia, ʻeku sio ko hoʻomou fiefia mo hoʻomou ngāue fakataha. ʻAositelēlia, Nuʻusila, kae ʻamo ange ʻa kimautolu mei ʻAmelika. Ko e ngāue fakataha te tau lava pē ʻo hiki ha moʻunga. Ko e ngāue fakataha te tau lava langa fale mohe foʻou ʻo e tamaiki fefine he 2024. Ko e ngāue fakataha heʻikai ke ʻi ai ha meʻa faingataʻa. ʻOku ou ʻofa atu kimoutolu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, mālō ʻaupito. Tomuʻa tuku pē ha fakatapu ki he Tuʻi ʻo Langi ʻi heʻetau hiko. Fai ke tau moʻui, pea lava ke tau toe kau fakataha he efiafi ko eni. Tomuʻa fakatapu pē ki he tangataʻeiki palesiteni, pea ki he sekelitali, kae ʻumaʻā e siʻi kau faifekau, tau kau fakataha, kimoutolu hono kotoa, he malumalu ko eni, pea mo e ʻofa ko eni tau kau fakataha ai. ʻOku sio takai holo pē, pea lea mai he tokoua hē, kuo ʻosi kotoa e kau Nuʻusila he ʻaho. Ko au pē pea mo hoku hoa, ʻoku tangutu mai hē, pea mo e kiʻi tokotaha hē ko Malu, mautolu pē ʻoku toe. Pea ʻoku ou pehē ke u tuʻu hake ʻo fakafofongaʻi e kau Nuʻusila, ke fai ha lea fakamālō. Pea ko ʻeku lea, ʻoku manatu melie pē, pea heʻikai ke u lea lōloa, ko e manatu melie pē ke u tuʻu pē. Naʻa ku hū atu ki Piula he 1970, pea u kau he ifi, ko e kau tangata naʻe ʻi ai ko Lousiafu he kau solo, ko Faifekau ʻOfa Pepa, ko Tuʻufui naʻe ʻi ai poupou, kei ʻi ai pē ʻa Kilipati Lea, ko Tionetoa Teulilo, kau tama ena he solo ko ʻOsitini Hale, kau tama ena naʻa nau nofo ʻo langa ui mei ifi. Naʻe ʻi ai mo e faifekau ʻe taha kuo mole atu ko Sifa Lokotui. ʻI he taimi ia ko ia ai. Pea aʻu mai pē ki he 1979, maʻu ai he kau ifi ha faingamālie ke fuofua tour ki overseas. ʻA ia naʻa mau fuofua ʻalu ai ʻa e ifi mei Piula, naʻa mau ʻalu ai ki Nuʻusila, ko e kemi fakatahataha naʻe fai ʻi ʻOkalani. Mau lele atu ai, ʻoku ou manatuʻi hake naʻe kau mo Stephen Fine, ʻa e faifekau ko ena mei ʻAositelēlia. Toki hū ange Fine maʻu ʻemau ʻalu ko ē ki ʻAositelēlia, ki Nuʻusila. Tokolahi ʻaupito. ʻA ia ʻoku manatuʻi naʻe kau ai ʻa Samuela Hale. Kau tama pē ʻoku manatuʻi holo he meʻa naʻa mau ʻalu ki Nuʻusila. Mau ʻalu atu ki Nuʻusila naʻa mau ngofua ʻa e māhina pē taha ʻemau lele atu ko ia. ʻOsi e kemi mo e meʻa, ko e faifekau ko ia naʻe tataki ʻa mautolu, Tetileti Pahulu. ʻOsi e ifi mo e ngaahi meʻa ko ia. Teuteu ʻo ke mau foki mai, talamai ʻe tuku mai ki heni, ui ange mo e mātuʻa, mau fakataha, ʻai ke mau foki he ʻaho ʻe taha. Talamai ʻe Teti, te u tuku atu homou pasipoti. Tau fetaulaki ki malaʻe vakapuna ʻapongipongi. Tufa mai pasipoti mo e meʻa. Ka ʻoku pē ko ē ki ʻaho ʻe taha ia. ʻIkai ke mau ʻalu mautolu ki malaʻe vakapuna. ʻOsi mau talanoa fakaʻilo pē mautolu. ʻA ia ka Stephen Fine, ʻa Fine faifekau, talamai ia, te u foki pē au ia ki Tonga. Okay. Pea tuku ai. Pea aʻu pē ki he ʻaho ʻe taha, ʻalu hoku tokoua ki malaʻe vakapuna. Foki ange mo e ongoongo, ko Stephen Fine pē, pea mo e kiʻi tama ʻe taha, mahalo ko Wayne Fonua. Toenga kotoa, Sione Tuʻifua, Lousi mo e kau ngāue pē naʻe maʻu ʻenau ngāue fakapuleʻanga, mo e kau faifekau naʻe tokoni ange, naʻa nau foki ki Tonga. Mau puli kotoa mautolu ʻi Nuʻusila. ʻI ongoongo pē ko ē ki ai. Ka mo eni. Pea foki mai Fine ia, mo e kiʻi tokotaha ko eni tokoua ki Tonga. Ka mou sio ki he ʻalu ko ē, anga e fokotuʻutuʻu mo e meʻa. Pea mau nofo ai, fokotuʻu ai e ifi mo e meʻa. Mau tokolahi ʻaupito ʻi Nuʻusila he, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Lousi, ʻi ai ʻa Samuela Hale, ʻa Kautoke, ʻa Politoni, ko e kau tangata ʻoku nau fakalele ifi. Ka mou sio ki he meʻa, haʻu foki mai Fine ki Piula, ʻo toki ʻalu hake ʻa Fine ia ai ki ʻAositelēlia. Ko ia, mahalo ko e fokotuʻutuʻu pē naʻe pehē. Kapau naʻa mau nofo mo Fine, mahalo ʻikai ke mālie mo hoku ʻilamutu. Ko ia ai. Ko ia. Ko e anga e fokotuʻutuʻu ia. Ko e kau tangata mei he toʻu ko eni. ʻAlu hake ʻa Fine ia ai. ʻO sio, mou sio ki ʻAositelēlia. ʻOku ou talanoa eni ki ʻAmelika. Ko e faifekau ʻe Tuini, Misi Moala. Naʻa nau fō nautolu ʻi Nuʻusila. ʻO fai hono faleʻi ai faka-Nuʻusila, hono fokotuʻutuʻu faka-Nuʻusila. Naʻa nau ʻalu atu ki ʻAmelika, ʻosi maʻu ʻe nautolu e foʻi ongo ko ē faka-Nuʻusila. Mo e foʻi fakakaukau ko ia. Ka ko ia, ʻoku hanga pē ʻo ʻoatu ke mahino kiate kimoutolu ko e kau tama ko eni naʻa nau fai e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻo paasi atu kia moutolu. Kau tama naʻe fou kotoa ange ʻi Nuʻusila. Maʻu ai. ʻE nau ongo ʻi Nuʻusila, ʻoku nau māfana, naʻa mau kakato kotoa ai ʻa e foʻi kau ifi ʻa Piula ia. Pea ko Nuʻusila he taimi ni, lava e ngaahi kau ifi ʻe ua. Lava lelei pea toe mo e tamaiki mo e meʻa. Ē? Pea ko ia ʻoku ou ʻoatu kiate kimoutolu. Ko e anga e fokotuʻutuʻu, ko e anga e takai, ʻikai ke tau ʻilo, ē? Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, fakamālō atu ki he kau palesiteni mo e ngaahi feituʻu kotoa, mālō ki he kau faifekau, fakamālō foki ki he tangataʻeiki palesiteni, pehē ki he sekelitali, pea mo e fakamatavela ʻo e efiafi ko eni, mo kimoutolu kotoa pē naʻa mou fakamatavela mai, ʻo mou lave monū ai, ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke ʻoatu ai e fakamālō, mo e fakafetaʻi pē, ʻi he ngaahi tauhi mo e ngaahi ʻofa ʻa e ʻEiki, mo tau feohi. Ko e haʻu foki au ki he polokalama ko eni, naʻe ʻikai ke ʻai ke u haʻu au ia. Ka ko e talamai hoku hoa, ta ʻalu muʻa he ʻoku ou taʻelahi, ta ʻalu tokotaha. ʻOku pehē atu, ko e ʻalu tokotaha, he ko e ʻalu hoko. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ke ne fai e puʻi. Ko e pehē naʻa ku haʻu ai. Mou ʻilo, ko e anga ʻetau meʻa ʻoku pau pē ke pehē. Ko e meʻa naʻa ku lele mai, pea mou ʻilo, maʻu au e fiefia lahi taha. Mou ʻilo ʻa Falaite, naʻe ʻikai ke u fiefia au ia koeʻuhi ko e foaki. Fiefia au manatu ki he kuohili. Fiefia au manatu ki he kuohili mo e meʻa, mo e kau tangata mo e ngaahi fasi. Pea u talaange leva ko e ʻilo e taimi ko ē naʻa mau ifi ai. ʻO hū atu pē ko ia ia, Ko e foʻi founga ʻe taha ʻa Sione Tuʻifua. Ko hoʻo hū pē ʻo kau he ifi, ke ʻosi ʻilo pe ko e haʻu mei fē, kolo mei fē naʻa ke haʻu mei ai. Ka ʻoku ou manatuʻi au ia naʻe pē, kātaki pē, ka tamu naʻe ʻi ai kiʻi motuʻa mei Niutōua naʻe hū ange. Pea ʻeke atu ʻe Sione Tuʻifua. ʻOsi ʻilo foki ʻe Sione Tuʻifua. ʻA e kiʻi tangata ko eni feituʻu haʻu mei ai. Ko e haʻu mei fē ia, ʻa ia ko hono fiu hono ako ko e fasi. Talaange ʻe he kiʻi motuʻa ko eni. ʻOku haʻu mei Nukuʻalofa. Pehē ange ʻe Sione Tuʻifua ia. ʻOku ʻikai ke mata kovi pehē kau Nukuʻalofa. Ko ia, ʻoku ou ki heni foki fai ifi. Sai ʻaupito ko e fili ka ʻa e kau ifi. Fiemaʻu e kau mo e matalelei mo e fakafofonga. Ko e meʻa ia naʻe ʻomai ʻe mautolu he fai ifi ko eni. Ko e taimi ko ē naʻe fai la Fale Alea, naʻe ʻosi vahe pē ʻe Sione Tuʻifua ia ʻa e ngaahi fasi hono ngaahi feituʻu. Ke puhi e ngaahi fasi hono ngaahi feituʻu. Fale Alea naʻe ngaahi fasi. Tuʻu maʻu ia ai, naʻe ui ko Pilitānia. Naʻe ʻosi hoko e ngaahi fasi ia ko ia, ka ko ia, ʻilo lelei he faifekau ʻofa pepa mo e meʻa ko eni. Tuʻu fui mo e meʻa. Naʻe ʻi ai foki mo Sione Havili he taimi ko ia, naʻa ua atu. Lalo Sione Havili. Ua atu naʻe ʻi ai mo Sione Havili ai. Pea nau toki ʻalu nautolu ia ka mau hokohoko atu ʻe mautolu mo e meʻa. Pea ko ia ai e kāinga lotu, fāmili, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ou tui pē ʻoku mamata mai kau Nuʻusila, tā ko eni ʻoku ʻi ai pē tokotaha eni ke ne fakafofonga atu kimautolu, ʻofa lahi atu mei he Palesiteni, ne ʻoku ʻi heni heni. Ka mo e kāinga, te u foki atu pē ki Nuʻusila, tala atu e ʻofa, te u tala, te u ʻalu atu pē ʻo talaange, kaumeʻa, ko mou tō he foʻi ʻaho lahi ko eni. Pea ʻoku teʻeki ai ke u haʻu au ia ka haka, talu mau ʻalu ko ia, teʻeki ai ke u haʻu ka haka kātoanga ai. ʻA e ifi pe ko e kolisi pe ko e. ʻOku toki haʻu eni he kātoanga, ka ʻoku toki pehē, ko e kātoanga pē naʻe totonu ke u haʻu ai ko e meʻa fakafiefia. Mou ʻilo hoku loto, ʻoku nofo ko eni hoku loto ʻoku pehē, ʻoku pehē ai. Mou ʻilo, oi. Te u loto ke u haʻu he ʻuluaki laka Fale Alea, te u tui haʻaku teunga kula ke u laka he mui he ifi. Muimui ai. Ke u muimui ai. Māfana au ia ke u haʻu. Ke u kau he laka Fale Alea he ko e nofo. Ke u fanongo ki he ifi he kae. Ke foki e piula he ko e teunga ia piula. ʻA e ifi mei kuohili. Ko e kiʻi meʻa pē naʻe lava e piula. Ko ʻenau kiʻi faiva pē naʻe taha pē ʻa e ifi. Ka ko ia ʻoku fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa, fakamolemole atu. Kapau ʻoku kiʻi tolo, tuʻu atu e lea mo e meʻa ka ko e anga pē ia e fiefia. Ko e ʻofa lahi kiate kimoutolu, kae ʻi ai ha tau mātuʻa, ʻo pē kau e ʻEiki kiate kitautolu kotoa pē. ʻOfa lahi atu, mālō. ʻO holo pē hoʻomou meʻa, ka fai ha kiʻi fakahohaʻa. ʻOku ou everywhere au. ʻOku hangē ko e lau ko e motuʻa ko ē mei motu mamaʻo. Mau multiple system. Pea ʻoku ou fakafetaʻi pē muʻa ki he ʻOtua Mafimafi. ʻEne tauhi ʻo fakataulama hao hotau ngaahi ʻaho. Tau aʻu mai ai ki ha efiafi fakakoloa peheni. Pea ʻoku ou ʻuluaki fakatapu pē ki he tangataʻeiki palesiteni, ki he sekelitali ʻa e siasi, palesiteni mālōlō mo e kau taulaʻeiki mei he ngaahi potu fonua kehekehe. Kau taulaʻeiki ko eni ʻo Tonga ni. Kau ngāue misiona pea pehē kiate kimoutolu, ngaahi hoa, kau kolisi tuku, mou lava mai. ʻI he tau feohi ko eni, ʻikai foki u faʻa ʻasi he meʻa ʻa e siasi. Ka ʻoku ou sio ko eni ko ē ki he ʻohovale ʻa e taʻu ako ʻi Piula he 74 fai atu ai ki muʻa. Fakaʻapaʻapa lahi ki he kau kolisi muʻa ko ia. ʻA e māfana hoʻomou feohi mo e ngaahi palani ngāue ʻoku fai ki he tau kolisi lolotonga ʻi he meʻa ifi. Pea u faʻa fakalea ange pē ki he kau kolisi tutuku eni, naʻa mou toki lava mai ko taʻani. ʻOku ʻi ai pē hotau ʻōfisi motuʻa ko ē ʻi Mangaia. ʻOku mau fokoutua pē ai. Pea ko e lea ko eni ko e fakafofongaʻi pē ʻa e kau ngāue ko ē he ʻōfisi motuʻa ko ē ʻi Mangaia. Manatuʻi, ʻoku vaeua e kau ngāue misiona ʻoku ʻi heni. ʻA e kau ngāue ko ē ki he ʻetimini. Ko e tau ʻōfisi motuʻa ʻoku vaeua ia, ko e televīsone Hope ʻe fā ʻe taha. Pea kiliniki moʻui lelei ʻe fā ʻe taha. Pea ʻoku ʻi ai ʻa Taulava Kulini, pea mo Pita Kulu. Pea ko e tafaʻaki ko ē ʻe taha, ko au pē mo e fanga tēvolo ko eni ko ē ʻi Mangaia. mau fua fatongia mei ai. Neongo ʻoku ʻikai ke tau tui tēvolo ka ʻoku nau faʻa ʻasi pē ai. Ka ʻi he efiafi ni ʻoku ou fiefia lahi he kiʻi ngulungulu ʻa Siona. ʻOku ou manatu ki heʻema motuʻa ʻeletā pea mo e palesiteni. Ne mau fai maʻa ai. Pea ko e tala mai ke u fai lotu. Pea u lotua foki au hono ʻuluaki finemotuʻa. Ka u ongoʻi pē toutou malaki hoku vaʻe, ka māfana pē ʻeku lotu. Ma toki foki mai hala ʻoku ou talaange, hana ke malaki ai hoku vaʻe. Talamai ke fakamanatu ʻaku ʻoku ou mali kehe au, ʻoku ou ʻosi mali foʻou au he taimi ni. ʻOku ou fakamālō lahi ki he lea māfana ko ia. ʻI heʻetau nofo ko eni ko ē ʻi Tonga ni, naʻa ku ako e meʻa lahi mei he fuʻu hau fuhu ko eni ko Manivaka. Pea ko e taimi ʻoku mau faʻa feohi ai mo e toʻa ko eni, pea ko e tama foki ia ʻoku pehē ko e tama Nukuʻalofa. Pea ko ʻeku ʻeke maʻu pē, ʻe Manivaka, naʻe ui ʻaki pē kau ʻAtoa, kau ʻAtoa, fēfē ʻetau vahevahe? Pehē mai kau ʻAtoa, Uepi, ko e meʻa kotoa fakaivi lahi ʻi he vahevahe ko ē ʻo Tonga ni, tuku ia ki he lolo Halaevalu. He ko Vavaʻu lahi ia. Meʻa pē ʻoku kau ki he ivi lahi, Vavaʻu lahi ia. Ko pai, fēfē Haʻapai? Ko Haʻapai veu, ko e meʻa fakaʻatamai lelei, ʻalu ki Haʻapai. Pea ʻoku kiʻi kata foki ʻa Vavaʻu mo Haʻapai ʻoku nau māvana. Pehē mai leva Manivaka, kei fē koe Uepi? Ko e sio, kau kakalo ki Vavaʻu, ko e meʻa fakaivi lahi pē ia, ʻa Haʻapai, ko pai, Tonga ʻEiki tautolu, fēfē Tonga ʻEiki? Pehē mai ʻa Mani ia, tautolu ko Tonga ʻEiki, tau fai ʻEiki pē. ʻOku ʻikai ke tau fai tautolu ha meʻa, fai kātoa ngāue ia ʻe ongo motu ko ē. Ka tautolu ko ē heni tau fai ʻEiki ko pea tike tonu e kui Folaha, ē. Tau ʻi heni pē tautolu. Pea lea ai ʻemau motuʻa Folaha he konifelenisi ʻa Haʻapai Veu. Ko e ʻaho ko eni naʻe talitali ko eni, ko e talitali ia ʻa Halalulunga. Ka kuo mou ʻosi ʻilo pē moutolu ʻoku ʻi ai e lea ʻo Halalulunga ʻi he hisitōlia ʻo Tonga ni. Pea pehē ai ʻe he tokotaha ko eni, tuʻutuʻuni ʻe Tupou ʻUluaki ʻene ʻalu ʻo tali e lotu ki he lolo Halaevalu. Pea ne tuʻutuʻuni ai, hiki e lali mei Matangimālie, ʻa ia naʻe fakaongo ʻaki e tau. ʻAve e lali ki Makave, tā ai ko e fakaongo ia ʻa e fuofua malanga ko ē ko e fakakalisitiane ʻi Tonga ni. Pea tō folofola e malanga ko ia ʻa Tupou ʻUluaki. Pea fakahingoa leva ʻe Tupou ʻUluaki ʻa Matangimālie ko ʻOtua Lea. ʻApi ia ko ʻOtua Lea. ʻOku ʻi ai e ʻuluʻi mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea haʻu ʻa Tupou ʻUluaki ʻene hāʻele mai ki Haʻapai, feingaʻi ke fakalotuʻi mo e kāingalotu ʻo Haʻapai. Kāinga Haʻapai pea nau ʻeke, ʻe Tāufaʻāhau, ko e ʻOtua eni ʻoku lea ʻi fē? Pehē leva ʻe Tāufaʻāhau, Haʻapai Veu, ko e ʻOtua eni ʻoku lea he tohi. Ke fakahingoa ai honau malaʻe fakapuleʻanga ko Lea ʻa e Tohi. Pea ko e haʻu ia ko ē ʻa e hisitōlia hono fakalotuʻi. Pea pehē leva he tangata lea ko eni, ʻene fakafehoanaki ko ē ki he fafanga ʻa Halalulunga. ʻA e ʻalu ʻa Telekihi, pea mo e Moatunu, ki he tauʻi ko ia ʻo e ʻOtu Lauifisi. Pea ʻofongi he kāinga ki he tuʻi, ko ē ko Telekihi ē kuo naonaua, pea mo Moatunu, ʻo fai siʻono tāmateʻi kuo kohutuʻu mai ʻa e kiʻi motu. Pea tō ai e folofola. Kotu, tala ki Haʻaveva, ko hoʻomo mālie, toki fakaʻosi ʻiate koe. Ka ʻi he efiafi ni kau tangata, Vavaʻu, Haʻapai mo Halalulunga. Naʻe pehē ni hono fakalea. Kotu, tala ki Haʻaveva, ko hoʻomou mālie, ko e mālie he lotu. Ikuna ai ʻa e meʻa ifi ʻa e Kolisi Lolotonga, ʻi hoʻomou mālie he lotu. Hoʻatā Falaite ʻoku tau ʻi Piula, tatangi e telefoni. Ko e siʻi faifekau ʻo Halalulunga. Tala mai, Uepi, ko e ʻOtu Angaʻofa ena kuo ʻosi tau atu, kau siʻi fakamoimoi atu ai ʻeku ngeʻesi talamu ki he penisini. Ko u talaange ki ai, ʻoleva ke u kiʻi talanoa ange ki he kau kolisi tutuku ko ena toki lava mai. ʻA Haʻapai Halalulunga. Pea u fiu kumi ʻo lava au mo moto kai pea mo lea pea mo ō ai pē mo tolo tisiko pea ʻosi pea mo mātuku. Kau toki fakakaukau ke tau toki fakataha mai pē ki heni he efiafi. Pea u pehē, sio ki he poto ʻa e kau Nuʻusila naʻe lau ʻe Sona, kuo nau hola nautolu ki Nuʻusila. Ko e kau piuni pē eni ʻoku nofo, ko e kau mālie pē eni he lotu, nau toe mai ko ē. Ko e project ʻa e siasi, ʻoku mau fakalele, ko e sivi moʻui lelei ʻo e ngaahi siasi ʻi Tonga. Taʻu eni ʻe ua ʻene lele. Pea ʻoku lele pē ʻa Tonga ni, tuku ke hangē pē ʻa Vaini, ʻo meʻa ʻoku heuheu pē ʻa Vaini ia. Ka ʻoku lele māfana mai ʻa Vahelulunga. Pea ʻoku tuʻu ia ʻi heʻemau fakataha fakavahefonua ko eni kimuʻa he taʻu ni ʻo lipooti e ngāue, kuo lava Haʻafeva, kuo lava Matuku, lava mo Kotu, ʻo pea mo Tungua. Pea tuku ʻemau malanga, pea tuku mai ki tuʻa, fakafeʻiloaki mai e finemotuʻa mei Kotu, tau siasi pē ʻi Tonga ni. Pea ne pehē mai, ʻe tangata, hā e meʻa ka ʻoku ʻi ai e polokalama ki Kotu? Ko e talaange, ko e ʻikai ha sēniti ia ʻa e misiona. Ko e meʻa pē ʻoku fai ʻe siʻi motuʻa faifekau, ko e kolekole ʻaki pē haʻane kiʻi ʻutu, ko e maʻu pē kiʻi lita, kole ʻaki e vaka, fakaaʻu ʻa e ngāue ki motu. Talamai, ʻoku ou fiemaʻu Kotu ke aʻu ki ai e sivi moʻui lelei. Pea te ke ʻalu ange he Mōnite te u ʻoatu e silini, ʻa ia ko e ngeʻesi talamu ko ē naʻe fakafoki mai ko e māhina ni ʻe fā hono kumi ʻe he finemotuʻa ʻa e talamu penisini foʻou, pea mo e lolo huʻi ʻo tuku atu ki Halalulunga. Pea ko ʻene toki foki mai eni e ngeʻesi talamu. Ka ʻoku kiʻi siʻisiʻi pē ia. He kapau te mou ʻai mo ha talamu ʻe ua, ʻe ʻalu ai pē mo au he Pulelulu. Ko ʻeku ʻalu pē ko ē ʻo fakaifo atu ki Halalulunga, pea u ʻalu ai pē ki Pangai, ke teuteu ko eni ʻo e fakataha fakavahefonua ʻa e vāhenga Haʻapai. Ka ko hono meʻa pē ia ʻa moutolu fakapai. Pea anga pē hono fakahā atu, ko e anga ia ko ē ʻema ngāue mei he ʻōfisi ko ē mei Mangaia. Pea ko eni ʻoku ʻikai ke mou lave, ka mou toe meʻa mai. Afe ange ʻi Mangaia. Ka ʻoua te mou lele mai pē heni ke mou sio ki he palesiteni pe ko e sekelitali. Mou afe ange ʻo sio ki he sivi ho mafu mo ho suka. Naʻa kuo ke haʻu ko ē ʻo teuteu mate pea ke haʻu. Te ke hao ai pē. Ka ko e sio ki he meʻatokoni ko eni, ko ʻemau tuʻutuʻuni ē. Ka ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi ai pē kau faifekau, nau kei heuheu pē ki he tuʻutuʻuni. ʻOku ʻasi ai e kiʻi meʻi sipi, sio ke nau fakaoli holo ʻaki he meʻi sipi, mo e meʻa kau pehē atu pē. ʻE ʻalu e kau folau ni ʻe toka atu ʻo mou tapu. Ka ko ia ē houʻeiki kau kolisi tutuku mei muli. Mau ʻofa atu. Mālō e ngāue lahi. He ko e ngāue mateaki ʻoku mou fai. Ka mau fiefia, he ko tautolu pē eni ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku siʻi kei hao moʻui ai. Mana ko e ʻuhinga pē ki ha ʻaho pehē ni. Ke u ngāue he ngāue ʻa e ʻEiki. Pea u fakakolekole atu ha meʻi penisini ke ʻave ki Halalulunga. Ka ko hono toenga ko e meʻa pē ia ʻa moutolu. Ka ko hono fakakātoa, kuo ikuna e pō ni. Pea naʻe ko e ʻEiki pē. Fakamālō atu e Tuʻi. Sione Fine. Naʻe kiʻi ʻohovale ko ē ki he faifi ʻa Sielia. ʻAtu hono hingoa ʻona ko ē heʻemau kei ako. ʻA ia ne toe hila takaholo ʻana mo malimali pē ko hai naʻe talamai ko e meʻa pē au ko Samuela Niua. ʻO tangi. Hingoa fakanofo pē foki ʻa tautolu fale mohe. Ka ʻoku ou ʻofa atu Fine. Ko e toenga himi tuku pē hei ʻōfisi. Ka ke toki lava mai ʻo faha fai lotu. Mo fakaʻosi atu ai hoʻo fanga kiʻi himi. Toenga e fānau ko eni mei Nuʻusila mo ʻAositelēlia. Mau ʻofa atu. Lepa. Mālō, ko e talu ʻema felōngoaki mo Lepa, ʻilo ʻe Lepa siʻi hū atu ē ke ʻalu atu ko e ngāue fakamisinale. Talamai ʻe Lepa, kuo pute pē ke ma lele ko. ʻE ʻi ai pē ʻa Lepa ko e ʻaho ē, fakahohaʻa atu siʻi ma lele, meʻa eni ko. Ma lele moʻoni. Ka ko hono fakakātoa fakamālō lahi. Kimoutolu, ʻikai ke u lau hingoa. Pehē ki he kau faifekau ʻo e ʻOtu Tonga ni. ʻA e siʻi fakamatavea. Mo e tali ange ki he tangataʻeiki palesiteni pea mo e sekelitali ʻi he fakatangitangi atu ke fua hotau fatongia he efiafi. Fakafofongaʻi atu e kau ngāue mei he ʻōfisi Mangaia pea pehē ki ʻAlimonine, fakamālō lahi. Ka tau ka tutuku, mo foki mo e ʻEiki. Pea ʻoua naʻa tuku. Mālie, mālie he lotu. Leʻoleʻo malanga tatau. Tuli ai pē fai māfana lea uefi. Ko ia. Kole ko e ʻuhinga ke u fakatulou atu pea mo e kelekele ʻEiki ni. Pea tuku ko e ʻuhinga ke u fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni. Pea u fakatapu ki he kau faifekau. ʻA e fakatapu makehe foki ki he mau taki ko ē mei ʻAositelēlia. Pea ʻoku ou ʻuluaki kole fakamolemole ki ai. ʻOku ʻikai totonu ke u lea au he efiafi ni. Ka ʻoku fakapuna au ʻe he māfana, mo hono hanga hoku ongo matāpule ʻo fōsi au ke u haʻu ʻo lea. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai ʻena kiʻi fakakaukau. Kae kehe, kimuʻa ia, ʻoku ou fiemaʻu pē ko e ʻuhinga ke u Tuku e fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e efiafi fakakoloa ko eni, koeʻuhi ʻoku tau lave monū, koeʻuhi pē ko ʻene ngaahi ʻaloʻofa. Pea ʻoku ʻikai ko ha taha Tupuʻi ʻAhofitu au. Ko e papi ului mai au ki he siasi ko eni. Ko hoku hingoa ko Lepa Koloke, pea ko hoku hoa ko Malu Koloke. Naʻe ifi ʻi he Kolisi Piula. Pea ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne hanga ʻo fakataukei mai ʻa e ifi hoku hoa, ko ʻene faʻē pē. Tala mai ʻe Mele kiate au, ko e Malu ia, ko ʻene ifi pē kolisi, ʻoku ou lue pē he ʻalu ʻa e ifi. Fai mai ʻa Soeni mo meʻa, Mami, te u pongia, ʻikai. Tuku pē foʻi hina vai ia ke inu ʻa Malusi, he ʻoku ifi. Ko e mamahiʻi talēniti ia naʻe maʻu ʻe hoku hoa ʻo fiefia ai ʻene faʻē, pea ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou proud ʻi heʻeku haʻu ʻi he muimui mai ʻi he tangataʻeiki faifekau pea mo hono hoa, koeʻuhi ko e taliangi. Pea ʻoku ou ʻilo pē ko e lea ʻa e Mafi. Ko e lea mai mei Senē, ko e lea ʻa e Mafi. Koeʻuhi he ko e kolisi muʻa ia kae kolisi mui hoku hoa. Pea ʻoku ou fiefia ai, koeʻuhi ko e taliangi ʻoku ne fai. Pea ko ia naʻe totonu ke haʻu, ka naʻe ʻikai ke lava mai, pea ne kounahu ke u lava mai. Neongo ko e haʻu, ko e fie poupou pē. Koeʻuhi he ʻoku ou ʻilo, ko e tangata lelei eni. Pea ʻoku ou hangehangē pē ʻoku ʻi ai ha fanga kiʻi anga ʻo e tamaiki tangata ko ē naʻe ako ʻi Piula. ʻOku sometimes they are stubborn. Pea ko hoku hoa, ka ʻoku ou fakamālō pē au koeʻuhi ʻoku nau stubborn pē ʻi he meʻa lelei. Pea ʻoku moʻoni ʻa e lea, mālō Piula ʻi he teuʻi tangata. Koeʻuhi ʻoku mau haʻu, mautolu ko ia mei he ngaahi siasi mei tuʻa. Mau haʻu pē ʻo follow ʻi he ngaahi meʻa lelei, ne teuʻi ai, ka tautefito ko hoku hoa, ʻi hono teuʻi pea mei he ʻapiako ko eni. Hoko ki ai, kuo fakalea mai foki ko Uepi foki, ʻoku ou nofo pē ʻo fanongo ki he lea ʻa Uepi pea u pehē, Uepi, naʻa ʻoku ke kei tilo pē. Tā ko ē, kuo ʻosi tuʻu moʻunga Uepi ʻa he lotu. Fakafetaʻi pea u pehē pē. ʻOua te tau hanga ʻo, ko e ngaahi maka ko ē ne liʻaki ia ʻoku ʻikai ke tuʻunoa ia. ʻOku ʻaonga lahi ia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakamālō lahi ʻaupito Uepi. Pea mo hoʻo ʻai penisini Uepi. Naʻa ke ʻai penisini ko ē he efiafi ni ke hanga hoku ongo matāpule ʻo tala mai te na totongi hoʻo penisini. Ko ia. Pea ko ia Soeni pea mo Tangikina. Mālō hoʻomo ʻofa kia Uepi. Uepi, te na totongi ko ʻena fakamoʻomoʻoni. Te na totongi hoʻo penisini. Pea u fakamālō foki ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻatokoni ʻo e efiafi ni. Ngaahi fakamatavela, mau ō mai ʻo lave ai. Fakafiefia sio ki he kāingalotu, kau fefine ʻAhofitu, fofonga malimali, anga fakakaumeʻa, fakamālō atu neongo ʻoku ʻikai ke tau maheni, ka ko e ʻuhinga ʻoku mau ongoʻi ʻemau māfana ʻi hoʻomou anga fakakaumeʻa. Kae pehē foki e manumanu melie ko eni, ngaahi hoa e kau faifekau young pastors ko eni naʻe ʻuhinga ki ai e sekelitali. Kau tala atu sekelitali. ʻOku ʻi ai e fānau fefine fā. Kapau ʻe ʻi ai ha ngaahi tamaioʻeiki hangē ko hoʻo meʻa. Mau haʻu ʻanenai pea mau tangutu pea u fanongo ki he pehē ʻa hoku matāpule ki he kiʻi tama nai. ʻOku ke kuki, pehē mai kiʻi tama. ʻOku ou fakatoukatea, ʻoku ou pehē ni. Sio ko e fanga kiʻi tamaiki eni ʻoku ou saiʻia ki ai. Kae kehe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku fiemaʻu pē ke ʻi loto pē ʻetau fānau ʻi he loto ʻasi. Pea ko ia ia, ko e fakamālō lahi. Fakamālō lahi kiate kimoutolu. Kātaki fakamolemole koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke te poto he lea. Naʻa ʻoku ʻi ai ha lea ʻe fakamātatuʻa mou kātaki fakamolemole. Ka ko e foʻi haʻu pē ke fakahoko mai heʻeku ongo matāpule ʻa e talamu penisini ko ia ko e ʻave. ʻOfa lahi atu ki he kau toulekeleka. Ki he kau toulekeleka, kae pehē ki he ngaahi faʻē ʻoku tau ʻi heni. Fakamālō foki ki he hoa ʻo e Palesiteni, koeʻuhi ko e, mo ʻene kau fefine. Moʻoni maʻu pē ʻa e lea, ko e fefine lelei ʻoku ʻi muʻa ʻa e tangata lelei. Tau fakafiefia ʻi he efiafi ni ʻa e mau lele mai, kau finemātuʻa ko mautolu, lave monū ʻi he ngaahi feimeʻatokoni ifo ʻaupito ne mou teuteu tuʻa ʻofa atu. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo fai atu mei muʻa ni. Talu ʻeku haʻu he Tūsite kuo ʻosi, mo ʻeku kumi faingamālie ke fai ha fakamālō. Ka ko ʻene toki lava eni he te u ʻalu ʻo ʻahengihengi ni mai. ʻOku ou fie fakafofonga atu pē ha fakamālō, ko ʻemau kiʻi tuliki ko ē ʻoku ʻi ai e hoa ko eni ʻo Tongia, pehē kia Fīnau mo hoku hoa. ʻOku mau fiemaʻu pē ke fai ʻemau fakamālō. Neongo pē ne haʻu ʻa Veisinia toutou maʻu atu e taimi, ka mau ʻikai ke mau siʻi lea, ka ʻoku ou fakafofonga atu pē ʻemau fakamālō ʻa e toenga ʻemau kau folau. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fie fakahoko atu, mahalo pē ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku mou ʻosi ʻiloʻi pē, mou meaʻi pē ʻoku ou proud ke u tala atu ko e tuofefine au ʻo e faifekau mei ʻAositelēlia. ʻOku ou lahi ai. Pea ʻoku ou ongoʻi māfana ʻi he kātoanga ko eni. Pea u fiefia ʻi he lava ke ma kau. Naʻa ku sio pē he ope ngaahi ʻaho ko eni kimuʻa ʻa e folau. Mau fetaulaki mai pē heni pea mau ʻikai ke teitei ʻilo ʻoku ke haʻu. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo pē, naʻa ku sio pē he pousi ko ia pē ʻoku haʻu. Pea tohi hake hono hingoa. ʻOku ou tohi atu ki heʻemau palesiteni, vakai naʻa ke tohi hoku hingoa he ʻoku ʻikai ke u loto ke ʻilo e kakai e feituʻu ʻoku ou ʻalu ki ai. Ka ʻoku ou fiefia pea u fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he faingamālie koeʻuhi ko mautolu ko eni, mālō pē, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu ke fai ʻaki ʻemau fononga. Ka ko ʻemau poupou kakato ʻa mautolu ki he ngaahi meʻa kotoa pē. Ko e taimi pē naʻe pousi hake ai ke fai mai e vouti ko eni ki he paʻanga ke ʻomai ko ē ki he meʻa ifi. Tuai pē ʻasi hake e pousi kuo ʻosi tali atu mautolu. ʻIo, ʻio. ʻA ia ko e loto ia ʻoku mau fakahā ʻaki ia ʻemau poupou kakato ki heni. Naʻa ku hū ki Piula he 1968. Naʻa ku kei taʻu 10 pē koeʻuhi ko e ongo mātuʻa naʻa kei ngāue fakafaifekau ʻi ʻEua. Pea u hū mai he 1968, ko e nofo maʻu ai pē aʻu ki he 1972. Ko e 1972 naʻa ku upper fifth year. Pea ko au pē pea mo Sionema mo Hala Fitufua naʻa mau ʻi he kalasi form five, upper fifth. Pea ʻohovale pē kuo tuli ongo ua tangata kau toe toko taha pē au. Ka ko e anga ia ʻemau talu mei he kalasi fitu, ʻalu hake kalasi fitu, form one, form two, form three, form four, form five, upper fifth, nofo kātoa pē ʻi Piula. Pea ko e moʻui ia ʻoku ʻikai ke fie fai pē ha kiʻi meʻa ia ʻi Piula. Ko ʻene sio pē ʻoku haʻu ʻa Vei, ʻoku ou kau hake mo au he fie haʻu, mau haʻu ai pē. Fiefia au ia Vei heʻene loto māfana ke haʻu maʻu pē. He ʻoku ou sio pē ʻoku ʻasi he te u haʻu, ʻoku ou kau mo au he te u haʻu. Pea ʻoku fakafiefia ʻa e fakataha. Pea fakamāfana ʻetau polokalama ʻi he Falaite. Mau fononga mai mo ʻElikena mo hono hoa. Mau haʻu fakataha. Pea mo Makasini mo Feleti, naʻa mau fakataha mai. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai haʻamau talanoa mautolu ʻe fai, ko e talanoa ʻe pē fakafiefia mo fakamāfana ʻa e aʻu ki ha taimi kuo lava ke fetongi atu e ngaahi meʻa ifi ko eni ʻa e fānau ako. He ko e talu mahalo pē eni ia mei he ʻana naʻe hā ia ngaahi fakamatala. Mei he 60 kuo toki lava eni ʻo fakafetongi ʻa e meʻa ifi. Pea tau fakafetaʻi ai pē ki he ʻEiki ko e foaki ivi mo e foaki tāpuaki kiate kimautolu ko eni ʻoku mau hē holo ʻi ʻotu muli ke lava ke fai mai ha tokoni. ʻOku mau palesiteni foki pea ko hono tokoni ʻa Moimoi naʻa mou sio pē ki ai, naʻa mou mamata pē ki ai Falaite. Ko e sekelitali ko e hoa ko eni ʻo Keveni Sālote, pea ko hono tokoni ʻa Semisi Moala, pea ko e tauhi paʻanga ko Loisi Lātū pea ko hono tokoni au. ʻOku ou fie kau pē he haʻu ke muimui mai pē he palesiteni mo e kau, mo e ongo ʻōfisa ko ena ʻi heni, ke mau kau fakataha pē ʻi hono mamataʻi ʻa e fakahisitōlia ʻo e polokalama naʻe hoko ʻi Falaite pea fakamāfana. Fakamālō lahi atu ki he talu ʻemau tūʻuta mo e meʻatokoni. Vakai pē ko ē naʻe ʻikai ke ifi hoku hoa pe te u kau atu he ifi. ʻOku ma kau pē maua he nofo ko ē ki he fale ifi he ʻikai ke ʻi ai ha ʻaho ia taʻe ʻi ai ha meʻakai fale ifi. Ka mau kai noaʻia ai pē mautolu ʻau noaʻia. Kae tuku pē, kae ʻi ai pē fakakau noaʻia atu pē he meʻatokoni ʻoku ʻave ia ki he kau, ki he faʻahinga ko ē naʻa nau ifi. Ka mau lave ai pē siʻi mautolu ko eni ʻoku ʻomi noaʻia. Ko e fie tuʻu pē ke fai fakamālō ʻi he ngaahi tēpile mahu kuo tau lave ai, kae tautautefito ki he efiafi ni ʻoku tau fakataha mai ʻi heni. Fakamālō lahi atu mo e ʻofa lahi, ka mau ka folau atu. Fakaʻamu pē ke toe ʻi ai ha taimi vave ni mai toe talaange meʻa, ʻoku ou sio pē ka pē te u haʻu, te u haʻu mo au. Ko e mau, ke tau fononga mai pē ki heni, ko e meʻa fakamāfana, ʻe feohi ʻa e fānau ʻa e ʻEiki. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa mei ʻAositelēlia mo Nuʻusila, neongo pē kuo nau mei ʻosi atu he ʻaho, ka ʻoku ou fie fakafofongaʻi atu pē ha ʻofa lahi mo e fakamālō lahi ki he ngaahi fua fatongia ʻoku mou fai. ʻOku ke fai tāpuekina kimoutolu he ʻEiki, tāpuakiʻi homou ngaahi nima ʻi he foaki kuo mou fai ʻo mau lave ai ʻe mautolu kau folau. ʻOfa atu kiate kimoutolu, mālō. Holo pē hoʻomou ʻilo. Pea holo pē hoʻomou meʻatokoni, kae ʻatā muʻa ke u kau he fakafiefia ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. Pea ka muʻa tuku pē ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Pea ne kei fai hotau tataki, ʻe tau aʻu mai ki he ʻapi, ʻa e taki ʻo ʻetau tui. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu, kae ʻatā moʻoku ke u fai ha kiʻi lea māfana mo ha kiʻi lea fiefia pē. Kapau pē kuo ngalo hoku hingoa ʻia moutolu pe kuo ngalo hoku foʻi. Ko e motuʻa au ko Sione Havili Lomu pea mei Faʻahefa. ʻOfa pē mou kei manatuʻi pē motuʻa ni. Kae kehe, ka ʻoku ou fiefia he houa ko eni. Ko u aʻu mai pē ki heni. Ko e hangē ia ko ha foʻi fehuʻi pau ʻa e taha kotoa pē ʻoku fetaulaki mo au. ʻE Havi, naʻa ke haʻu mo e hoa? Ko u talaange kia nautolu, fiu au he feingaʻi hoku hoa ke haʻu. Fie nofo pē ʻo ʻikai ke fie haʻu ia. Pea ko u ʻiloʻi leva, ko ia e tui pea mo e falala ʻoku fai kiate au. Pea ko e falala kia kita, ʻoku kamata pē ia mei ʻapi. Pea ko e meʻa pē ʻoku ou fie fakahā atu kia moutolu, kuo falalaʻanga au ʻi ʻapi. Totonu leva ke mou falala mai ia kia au he taimi ni. Ko e houa ko eni ko ʻetau kātoanga ni ʻoku tafaʻaki ʻe ua. Ko e maʻu meʻatokoni fakalaumālie, ko ʻetau maʻu meʻatokoni naʻe fai ʻaho kotoa pē. Meʻatokoni fakalaumālie, meʻatokoni fakasino. Ia, ko e meʻatokoni fakalaumālie ʻoku lelei pē ia. Ko e toutai ia e kau taukei, pe ko e toutai ia mei he tahi ʻoku loloto. Ka ko e tafaʻaki ko eni ki he maʻu meʻatokoni, ko e siʻi fakaongosia e masiva. Pea ʻoku ongo kiate au. ʻOku ʻikai ke ngata pē ko e fakaongosia e masiva. Ko e fakaongosia eni e kau taki hotau siasi. Kuo tau lele mai hotau fanga kiʻi ngutu tuʻa ke tau maʻu meʻatokoni ʻi he fuʻu tēpile ʻoku teuteuʻi ʻe he hoa ʻo e palesiteni, ʻo e sekelitali, ʻo e kau faifekau. Fakamālō atu he fakatōkilalo, hangē ko e lau ʻa e palesiteni kuo mamaʻo atu, kuo hifo mai ke tau volipolo. Ko e meʻa ia ʻoku fakafiefia he ʻaho ni. ʻOku faʻa lea ki pē kiʻi foʻi lea ko eni. ʻA e kiʻi foʻi fika ko eni mei fahe pea pehē. Ko e tau faʻa ʻai foki ke tau toe fika ko e taha mo e taha, equal taha. Faingataʻa ia ke mahino kiate au. He ko e kiʻi kalasi ono tuʻo lahi. Ko e kiʻi fika ia ʻoku mahino kiate au ʻe Siasi, you and me plus equal we, ē? Ko koe mo au, tānaki, ko kitautolu kotoa pē ia he ʻaho ni. ʻIkai ke, ʻoku ʻikai ke u toe loto ke u fakalōloa. Ka ʻoku ʻi ai e, ʻoku ou fakamālō kia Uepi. ʻOku ou toki ʻilo ʻe au ia kuo fuʻu falalaʻanga ʻaupito ʻa Uepi he kuo ngāue ia ʻi ʻōfisi. Nofo maʻu ʻi ʻōfisi, naʻa hangē ko au ʻo tuli mei fale ifo. ʻIkai ke, ko e fakahoua pē ka ʻoku, ko ʻeku tangutu ko eni pea u fakakaukau ki he anga ʻetau feohi ʻoku fakamāfana ʻaupito. ʻOku faingataʻa ke vete, hangē ko e efiafi ko eni, ko e efiafi fakaʻosi eni. Pea ko e efiafi fakaʻosi ko eni, ʻoku faingataʻa ʻaupito ke toʻo hotau loto mei heʻetau feohi. Pea hangē ko ia, ko e fefine ko eni ko ē pea mei ʻAositelēlia. Siʻi ē, ʻikai ke u ʻilo au toko fā hoʻo fānau. ʻOku toko fā pē mo e fānau. ʻIkai ke ta toe hela taua he toe fili feituʻu. He ʻoku ta ʻi ʻAositelēlia, ʻoku ta ʻi Tonga ni. ʻIkai ke. Mai e Tuʻi Tonga ko e fakahā ē ki Hihifo. ʻAlu hake ʻi Halaliku. Pea ko ʻene aʻu atu ko ē ki Vātuʻu, naʻe motuʻa ko Manutaliufanga. Naʻe nofo pē he kiʻi fuʻu fā mo e kiʻi fuʻu hefa he tuʻa kolo ko ia Fāhefa. Fakakaukau e motuʻa ke lele mai ʻo ʻave haʻane kiʻi Tonga pō ki he tuʻi. Fai mai e fononga ʻo aʻu mai ki he kamataʻanga ko eni ko Fāhefa.